O le a o le tu tala tala ina fa o pinga lave lave pa ia mama malu Samoa a wa wata oto atu vete. Wata oto fo i a o seva a ua mai a ona paelango. Whenga tā upa ia ainga pa ia lava ua mai a ona tu ulau pua ma tu umatamanga. Le ala fo i lea whenga tā tasi ona a wau fa ai uivi lasi. A wa e wi na loloto le moana a e wailonga toa manu. E sa o fo i le vau maoa a wai ngoa tua sivi o. E whapea fo i le tātou Paul Kalame wa e ulu filia, ulu sa oa. Ule nei fo i wa tātou toi mafuta i tātou Paul Kalame maasani. Le asa salo na luo a perila spuru ma le wha lua whelua wha. Talo fa lava. Le maota sa moavi ingo le atua mana unanga maasani. Tu sa o ato peidu wale sini au se talia. Ma alua male kofa mo walu te simale o iwa fa te simale tolu. Le ata noa le tele sa Crichton male au onanga o lo tautua ina aiso tātou tofi o Samoa. Te mai moa mai ai talo mea tupu le atupu tautupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha au whai e pui ai a tau watangata Samoa. Sunga yatu ila e pafatia lo wha awelua na ioti ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi. Talainga ia multalo ma le wha ala wiloa le kampani telefonia DT Cell. Ia wau nangam wha manu yanga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawai le ata mai le hero Paul Kalame. Le afionga ile ali ifaipula le itu malo fa le ata numera tolu. To fa le ala ile pule rimoni ayafi. Aso soifua ma so fa ilonga ina o le mamalo le atunuu i fa i unga o masi na taitasi. A ovi inga o le atua soifua i pe ona langina le tele o au faipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whaafeilo ai atua i le anganga whaaloalo i au na le atua i so se whatatapuai. Le whaafeanga inga le maot Samoa vi ingo le atua. Sunga ya Reven e sau. Viena le ana ma le whalitua ya upulasi. Fionga le presteno le ekalesia metotisi. Ma le presteno le auso fealofani. No foasea sunga i tausimatanga luenga le tau fa ingata mama tina malolo man malo mesele mawalungo le kalesia metotisi sunga toi inal taitai le kalesia metotisi Samoa so fatas Raven sione tau leota male mawalungo le kalesia metotisi Samoa so fatasi fatalo faltaitai fono le kalesia e fakasa male faletua le no foato ina sunga i fafenga inga male mawalungo le kalesia e fakasa sunga toi ina le kalesia la mo sato e fuata ina Raven tele tausanga malifalitua ya matau aina pino no tausanga. Malo so ifua manuia i au aunam falitua le kalesia AOT le tupalangi ma Samoa. Mai sere mawalungo le kalesia. Fatalo fatu ila usunga pasta visita felava ya mosa malifalitua ya baita masoali i. Senior pasta tauloli malifalitua ya Arieta. Pasta sanga le tula epa malifalitua ya fai upu. Pasta faatili matulino Samoa ma le faletua. Pasta ya feta sekali ma le faletua ya Susana. Raven awatama tofayono ma Katenari. Pasta tu au pepe yo misa ma le faletua ya Siliana. Fatalo fale kalesia sofitu le tu palangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le faletua ya faavai. Pasta ainu umuli angavi isawa inaya ma le faletua ya Saipetio le kalesia Emanuelu. Kalesia le aupa ia o aso ngatai mo le bawa iova e kalesia so fatasi kanana fo. Wa uma e kalesia o ala atua i tapua inga Samoa i le atua. Le anganga whaaloalo whaafeiloa i mo oto uma. Whaatalo wharisau wha inga tamama tina malo lo man malo. Raven Tabita Roma ma le whalitua i ata ilua Roma. Raven Tava iloto ma le whalitua i a Peri Seloto. Raven muli anga tele soti ma le whalitua i a Potofou. Tina malolo man malo ya pe vitao tua ma wasia so fau mui longo tai au muli pola fale o manu tava inaya Julia Moli malo la vale soifua maua talo fale o sina o tato watuno malo la vale tapuai malo le tatalo oe o lo mafatia pe inga sengase o tino tau mia ili fala efu ma le apol pusi o tofanga tauia ina ialango maluino o tauta o tonga tinga ia awanga le leo le tata watua. Fatalo fa so tata watu no pele o Samoa o lo iai ainga wo mai masani.
la ua fionga le au mamalo so tātou malo, la ua fionga le tui a ana tui male li whano, ba le toa so ala ui le lua malo masiofo maisele, pata lo fafo ile pa io a inga matama, o tama fo i ma a inga, le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa a inga i le tai ma le va au fono ti, sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau ni una sae lua, le awhiwhi o whaatu i to whale ula la au namatasi, ma upu ia te oele mo te saa. O e mali tū la whono i la wafionga le saa o le o tasua tele tū whele, ia malo mai se fo i le whale tua i a sua Vivian Beefem tū whele, lea fo i whai ngā malo longa i Amerika, spasiri ngā malo si mo o lua mātua. Talo whai lea nganga whaalo alo i la wafionga le tai sili, tai o le vaenga whai e pui pui a ia taua tangata Samoa, lau susunga tui la epa dokta sa ilele malia le ngaoi ma le whale tua e meise le mamaru o tupu mae o le vaenga whai e pui pui a ia taua tangata Samoa. Mori fo i wha malo ma le wha aftai le HRBP supporters, lango malo si por kalami le maot Samoa vi ingo le atua. La wafionga le professor to whamanino ai o fo mai fo i o le tamau a inga. Dr. Afualo nuanga lau wha mo e tauloa manu wut sa lele tui tolova a mare whale tua, mai se o tupu mai o le tautua Samoa. Professor lango so i fua malo loina, Dr. Leausa to le afua tupai sa mau take na seri ma le whale tua, malo le tautua atu nuu. Tatou lango mai a lilo fotu wa manu ma le whale tua i a Baby Fretten, ma le nofua alo mai Hawaii ma lo wha taitele le anga le lei. Fionga ia vui niko lau wofo ma le whaletua ia moli ma le nofo alo mai sini au se tālia. Mai se fo ile fionga ia le malu ma le whaletua ia whafangu le ala misa ma le nofo alo ma lo whaatai. Le tapua inga le ao sina si o tātou watu nuu. Susunga i le usoali i lau susunga tu i la epa whai ai ma le whaletua ia maunga mū. Talainga ia se umanu matamua whaali a ma le tausi ia sinta. Alofi pole patu ma Vienna. Na nai whaumu i nā o le ana le tupu fia ma le whaletua i a moa nanu, tā lofa moa nanu. Telesia se kolasiti kato o maa lo tatalo telesia. Miti Edward Ailini tipa ropeti se u maa lo fereti funga. Maa lo lava le soifua maua se u maa lo. Aso vale faa lava au au lele matapula Maria Agiau. Tio inu ese Paula Banks. Tuala Maria Blakelock. Ngaluafi saufoi. Pepe si itia epa e se tatamala, le sina le avai maluloto matangi vila wano, longo i pule peleti to ai loa fatai, ma lo fatai tele ya te o tau tina maatutu o le tatou maftanga, lango ma lo si le afionga le tai sili, mai se le vaenga whaia le RBP, ia ai mai se fo in nei por kalame fatau waa. Ma asili i fiti furisia inu e tele ili fa so tau mamatau, nga fopula salua tele mos ma tausi a Susana susunga ia Felice tautoro ma le whaletua ia Maria ma le nofua alo ta lofa Maria lau fili aro na whaingafa ma le whaletua to alima pope ma le nofua alo tapua i le whau ma pepa whaletangwa i Farani Swan ma whiao taito moi ma lo tani elu tito ma lua timu le musu ngā uta Brown Martina papoli i Paulo Ioane ma akenese Popo i fatu e lia tau ili ma Filipina. Pa li i muangu tutina a puna olo tango ma le whaletua. Pa poli i Paulo ma le tausi a kenese whaana ea upo le vavau i ma wha amalu. Mai se le maftanga na i tina wheo lolo ma tina la iti a tiosa wha atonu ni umata. Mau salafa heni walese. To o a matai o atalina patiole stawa. Ono sa itu whaanatu eti maulalo, Braces Langi Ayang, Gritel Matangi. Jacinta Italiano, toi tu simati. Toi tu simati, e me se fo ia o tau umalava o tina la iti ma tina wheololo e o lo lango mai tato po kalame nei. Selina Aling na hio, ia me se fo i fuala au manao pena to wole lotu pena whamanuia le atua ia te o tau uma. Se iulia li lango Stevie Upati, Mati Malanga o Maa, Solomona, Vita Smith, Ross Tuile Tufunga,
mai se le fetalainga ia tupa i o le vaililingi mau mo ananu ma Marina tangaloa ta sesa matai ama Miriama falana ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui maono ma Diane fono i moana langa aia pele sauma tau e tia ta fu asu ma Roini fina umoni Petonia Salele pertiso mo e vau ia me se fo ia tupa i fa salafa tapua i kuka le tausi ma le ainga ali i mafuta mamao mai sangone tu au pepe Josefa se tema makoleti ma tautia sanga la apelu se aso ma Celestina Lucy pautalo se walunga ma maliu mai veni kuva ma Anita Siliva le wi ma peta salue vai tovi Filemoni ma le faletua lolo mataua ma Pauli ului ma le faletua ia nga fosfulu ma lo lava le ono sai lo no foto atasi su apeni tito sai pele come sai pele ma ano fale tuala tau uma le lua ale si o muripola fatia lofa povi ma le faletua ia se yuli fale ula fatia lofa tui fasina la ulu na le vao tele wepi pitone po ha mailo so ifua matua na mula ulu e sera ma le tausi faatili tamausu patolo matalena tolongata a matafafai Samuelu a vito ma le faletua lofi posi amo a peilua ma Rosita to surusuru ngā tau mati erive ma faaumu fale ali o tu mua vili anau le vave ma Monica Pale Smith vaya ma Janet Langshu fanaya tia savalinga ma le faletua moto sanga le toitu ma Anastasia tupuola anau ma Berenice ma le faletua fanua fau maulalo turo po a mai o lua uliuri tavai ma le ainga ulungia vai luanga se upule ni uma le kaume valo ia ma le tausi valai Felice Ioane ma le ainga ali ia me se le fetalainga ia le faunga se ata vao tu ua leipen ma le faletua ia Lisa Solema susunga ia taila faalua ma faletua ia li tasi fa manuia le atua le pisinisi Yosia ma Jenny Sabrila pea fo i vaina lepa Jelson Gay Kuka se milona maunga au atua Julia Leifi mainu woti veta alona me se fo ita teo fatia lofa tapua inga le kalesia katoliko Samoa i Ruti Hill ma lo lava i lau fetalainga le falefitu ne yaso mauna fuafuanga fai ia vi ia le atua i mea uma sa fai ia uase vi inga o le atua lio voli tufunga ma le tausi ia natia liuliunga tale tau fai le taulangi Ropeti Stewart tole afoa talainga ia o nofia manai na uma manai ma le fionga ia Sula Daisy ma le nofua alo ia me se le faletua ia Elisabeta i te tamausu ma lo le soifua manuia i la wafionga i le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki le fetalainga ia sa maule atinga ngai ono soli tamari i timani sa maule tausi ma le ainga ali ia vi ia le atua ne ia sopa i o le ali i sa mau ia fa manuia tele le atua ia te oto uma le mafuta mai lunga o le mātou apio fōlinga le mamado so tātou watunu ia fa taivi ia le atua fa manuia fo i le atua ia te oto fa tai tau tusi mai mai se fo i tina matua ia se umalo fereti funga fa taivi ia le ali ia o lo va ia tu ia te oto matua mai se oni se o lo tusi mai fai masuio matua i lunga o apio fōlinga ma lunga le YouTube fa manuia le atua mo o tau uma fa tai tapua inga tai le fa feiloa i mai a o le atatou voice vi inga o le atua tatou te toi fa fo ia atua i le vi inga o le fa manu ma le fa netanga sanga tra tele vi inga o le atua e mai o tau fofonga ma o matou laungutu e sanga vi ia i le atua i mea sili wana ia faia mo o tau ia e me se fo i matou ma matou a inga taitasi Nos
Se fulu male whame no te ua te ai nei le itu lai whai sini au se tālia. Le vi inga o le atua so i fuata pena ina le au whai pese mai i le ola to i fuata ina mai Samoa pe ona o tau whaafonga ma sila mai ai. Ma nai a tele le o loto bei se foi o tatongo le i ia a o le a foi. A o le o olo le maluma le ato. Ia o si ufafonga o mamalu o le atunu e sanga fa ia ai le atua ia me se foi le toi fuata ina o le soifua toi fuata ina o le soifua ia mai le anga sa faia a o feanga ia foi manela lan ia vi ia ai la le atua ia na vi inga o lo walofa le atua e siri lava lea ngai lo se si lava alofa ia le atua i upo lana o lona vi inga pei o na tātou vivi i whaatasia ke leiro penko pe pese mai pea a le alu al malua ko le afoa so le kiwa a kau mama mai mako o whai pese o le malua ia hai whaatai sanga vi ia pea le alofa ma le anga le lei o le tātou watua ia ai tātou te o lo whaatalia se bala au mai a le fionga ile ata noa te saa tau sila fia fo ia o lena suil ma tau tai milwa yaso lena te ane ia ai o lea sai Amerika Samoa ia si vaenga sia o lea la fatu a fatau no mai nei le ia sa tatou pokalame mai Samoa ia ke le loa la po feme wo ia le ata no te sa le sa tau mafai efso ta ia tu le ata no te sa ia wai lo fo el tatou pokalame e ia la bala na afai tu la e fai ai le whaafeiloa, e fai ngata lo tau pa ia Samoa, ma lo mafuta mai fo i le aso tātou pokalame, mai se lava pa angan ma o te Samoa vi i ngō le atua, o ta mama tina mātua susungai au nā le atua, o lea o te laulawina o tau sua fai lungo le tātou pokalame, le aso, e fai ngata na ia inginu ia le tau mafuta mai, ia ai alu loa le tātou waa, e au noa ma se afe atu. Ia po se whaafeiloa ia tu fo ilo tau pa ia ma le tau mamat. O lea la ua umalelei lava le whaafeiloa. E le i vili mai ale ata noa te sa. A o lea nganga whaanoalo i whaafeiloa i la fionga le tapa au whaasina ia to lea foa. Fionga i le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau le i tu malo. O le na tu ina atu ia o le tonu mai pea. Ia au le whaululunga o le ainga malosi vai ane fo i lau whetalainga le la ulu o le taulau niu. Ia au le presidente o le ekalesia Katoriko Samoa e Rotihio. Ma lord soifua maua to le afoa ne ia sopa i o le li. Ma lo foi soifua ma le nange mai lau sunga le ainu. Le afoa i ua whaafonga le mamaru le tunu. Ia ua o foi tu langa masani. Au me se foi whaatalofa ua foi le lato pa ia ma le lato mamaru. I le tātou mawhatanga pe o na iai pea, ia sā taitasi. Tale tonu ia lea foi wā, mai a foi atu langa foi sa whapena ngā a fio foi ma papa awa tuai le mamalu tupu mai e o lea tunu. Ia wā foi ia tau saminga whananganga. I tonu foi o whatawhai tau langa e fia sa whapena na whalongolongo le upo lea li mo nei aso. Io tau tonu lea ma kua ula le sino mo komris ko inga inu. E mo iala te whaatalo whātu. Nio lai kau manga mangawa vinga whakarikari ke me. Lai ka oko voi le le longa. Oko le le ima kia. Mai no i puki ma au wangi koe whaarau me se sia. Le lopo le te mi te oso mai le whiunga le taitai siri. Ia ma le sunga whai le atata noa te sa. Ia apero tu langa nai nu le ue wha. O le mea whalong mai. Lai noa ka ue wholo maru. Ele. Ia se mea wā. O lea sao. O whaalongolongo atu i le anu ala malu pese lea na le pese lea sa tā mai tātou insinia e whaafeiloa i ai fo ia ma tātou vivi i whaatasi ai ma le mamanu so tātou au whaafonga tātou au ainga fo i nei tū la le fiafi to le fo. Ia, a whaapea o lewa e whaalongo o malu. Ia, nanga o hausa upu ea pese. Wa usa o ye to tonu le puenga le pese ma seki le mai ko fo wa fu sa fa con ngua malu sa fa con ngua malu fa pena ki wala ape ka woki mai malu e ka ki pe ka woki ki fa ko le mo fa con ngua
si dia ko fa kung wal maluro lo fa kung wa ko lo I de ngo fa lo le la le fa fonga mai le mamalu da foi pesa le tu te foten ya o telefone sa yai sa papenga foi a mga po el malu e familia la fa fonga lo fonga telefone o ke fa ko kar ko ya fa pena foi le na medisi malu vai e mai ton la ke malu o ke malu mau kingoa la ngoa o linga pu a fa pela le ke I mai e o loko mai ia paura me ko fai ro kono fa kon ko lo leo ia ko kusa mane leo na vai pes vai e leo au ka uo le vi ingo le atua po le ar ko nga leo ke leo ai pe ke leo olo pe ke leo ka maloa pe ke leo fa finge po le ar ko nga leo ave sa o le leo e vi ai le li ai o le ave fu le leo lo ko le hanga I fu ai des ka nga kama fai ai fu le stanga ta mo fili ai le isa na nga sala la e tau tala tanga tali bea tonu mal fa maoni me tau ona yai le lalo langi nei wa le lalo langi tole fo wa umanga fa kong le lalo langi o le mea le ngala inga e alu le aonga ave o lo kamama lo kinga le aonga o lo mafaufaua o lo pok lo loko o lo ngangana o e ala yai lo fa le kong o le fa le tonu ai lo wa onga umanga ave o le aonga fo ile le ko avaku ma o le aonga ale fai a ia e lo fai ka kuspa ia ma fa tonu ai lo ola o malanga yai ia me fa tonu ai la matanga o lo olanga pe fai lo ainga lo olanga talavo avea o e matanga ta fa e kalesia o la de maftanga te yai mafutanga akamama ki nga makukua po wa ko nga maftanga pe ka kukongo le pale menge po fe le me ke yai wa uma ona fa tonu le nei lo savaringa savari mea uma fa pena pele ala mala e te tautala mai lava ba I pese te oli le anga ua uma ona fa tonu lo ngana ma lo tautala mea uma telefo ke lo e mari ele mea e ka ua mele wa sa no hai ale mele te mana fa ma pe ole le nganga wo oi finga le I kau fai ngaka ke minga ma wa le poe ma fa ko me ave ko wa fa fu anga le maro le tunu po le ala vai ke fia leo le leifia ma e fai mai o mengi o le ma le pa ne a le pu e lo leo ma ku ulunga fa long wa le maro le tunu ia nga va ko le so swami e lo fa penga nga la fia ma wa le se vi ingo de tua pero de nganga na ai nu ele o le leo fa fa vinge ele o le leo lua au matana le an fai fa me ka le longo winga la ko le foi off le leo lo makua le ai o te le fa sa o le kusa e le leo lo ka mu ai le no ma o lua ya ma ko le fo po le ai lua fa ba se ngai ko lo leo se nga le atua la fia lo leo yo e la nga fa nga lo leo o lo kala ngo fu ia ku me per nga venga ia nga o la ko fai o le fa con le e kalia o ma kala le al fai o fa fo nga le atua o ese le aba nga le pu e la leo e le lo fo le tunu e le lo fo ai vi na le o pu e vi ngo le tua e o nisi la le wa ke mai ku mai de mai o to ese e hala mai no fa pinge la ko ngar venga sa fa e la mo lang ai fa le lang ya la ran ta funga ka fa me ke lo to le fo mali ele me no o fa longo ile por kala me fo ia ale so ale pule le nga ka o le ale pule ia o sa ia le afionga le min stao o fai nga fai sa fa to anga ma fai nga fai ang usangi fo ile gaming ska ua uma ia la leo nga so ye fai le faleanga kau faleanga o le mena le bo fa longo koi o le wa fo o fai mai ming ska o le wa uma so ka ina nga loia e su ile ngus pe pale observer su ai mal mauta sa mo vi ingole atua ia mation le baba ke lo fo tion le nga sa fo sa fai lau tu le sa president le SSIG fo ia mo ai o sui president ia le la nga no fo isa mo ona o le fia mana o kamo ele ia le fo isa fai fo tu singa fo ia tion ia wa tion fo ia
e fa malulu atu fo i John le vavau o ia fo my friend sa fe fo i hore tu singa John le vavau ia i winga fo i mea ia o tu lai mai ma ua fai la tu singa John le vavau o le ala ua vai atu John le vavau ai se nga o me pepelo a mea ia kalangoa i la uti le ala ua koe sau fo i John le vavau kai pe ia le melen kupu ia molio wa furikua wa waila i mo meo o fola le tau nuu ma fola ele fa vaia o le mea lale wa sua kuaila ma report kala mel mo sa mo di ingole atua a le mea la fa ngongo ai sa ka kaunga ka mai pe po o yesu pe su lau afionga ka pa fa siga pe su po ka ko insingia ara fa mai sul mo ta sa mo vi ingole atu ai or mo ka sa mo ki ngama ka mama ku ko no ka lo fa ngi ka mama ki ngama ku ku o le ala ve o marsu le ma susunga fo fa fe ngai ngole ka po ia po ka me ngi telefo ia e fengo fia de talia en u pa wan me ke fia mal mamum e fia se mele sua ia se mele elenga oi mo ta sa mo vi ingole atu o ka mam ki nga ia pe fia la se me vai e de vai fina talia ka me nga fa me la ka una ngolo ia ia no minga la di fa mau ngia ka ko fai me lenga fai e sunga ya olo ya ka me de sunga ya olo e milionga ya longa su mal su longa i ku malo mal su al malo wa kor milion ana ngo ka dia de la la fa ka yo mar ke minga ya ko inga o me se me lo kor milion ne ana que fifsi de cole por lá eu vim ao sanguanga que foi mais era que faz não e nga mo me lava mo me kala vau kala finga le yang makangi e ai de me singo mel no ngo vinga ele aí se fa vai o ngasu e no se o café cari e fa la video ka me pe fia le vai fu no cari de mera mai wa fa mai ele ki e olha lá me que mo vai for ok que mingi ka ko me la po fa pela milionga ka ku whakarekari la pe koe sau si a mangoa langa e nu e kaun ka upo telefo e kaun ofi me langa a papela kaun ofi me la sau e koi mo upo telefo e ni aida o ki re kari la e nu la la ki fia manga au ki fia loinga pe fia pau me lo ke loa o lo ke whakari pe fia langa lo foi wa levang whakari lo suo ngai ele leila le sau moa se ka fuku ngai pe wa wefele ele de melo que anga e foi uia wa le wa ma fola moa mai e makani fola mai eu o que masangi le il kamari ide ya telefo vai a telefo que do plan me que ka ya telefo e ana no vai Wai kaya ko lefo. Wai kaya to lefo. A fa blamena e se kau mai. Nga le fola mai le avianga loi. Ole mga kulo ia dingi loi to lefo. E fai foi loi to lefo. Se kau mai pe fia kupe. E foi kupe to lefo. Ka ko ke le o vinga le fa pe ka ko ke o fa ka e lunga. Le punga. Se ole me ia mga loi feto ai ka ma feto ai lo. Olonga vinga la. O ke fia whanongo. Pe fia se mele su ele moto sa mo vi ingo le tua. E vai e le fa pe e kira for telefone keisi. E le fa pe e ku mama inga telefone ka po inga tama matina matu. La ke fia fisidi ai. Pe fia le mele fu mai e 4 milion ngani fa mai or. E o manar ke mingai. Ala ke fa ka. Ya o ka fia manga aku ai milionga nen ka fola mai ele yo me se me ya mangi foi la uni ka me pe fia milionga lenga ke su e moto sa mo vi ingole tu a fa longo ko ele lava i mai morke nanga o le fike le foi milionga ke sa fa ma me la le no fa maru ko do fisiti fai a mai akor me a wona me fa a wona mai po le me fa me le uma markula fo mai akor kula fo Almena ni fifa no ngoi to le fo pa man mole ni upe le kari aku ngalo fisi ma do fa tai to le fo ia fa fo nga bai ta mama tina wasu ka ko por kala angu sangi fo ngei por kala angu sangi fo ngei por kala me ole alu ole sa fa ni hari manera asu o mana nga saudi si eli vinga le fa mai
o lua ku whaakasi lava ia ia la ko pesful whae, pesful kasi o ngā mai lole whai lako pokalame whamea la mai kiringi ia la o ke whaakari ke whaakari pura ke miseo ka whia kiringi ia o waka manga o kiringi ia kai sesi ele ai ma sesi na mo o mar gaming ia na mo o manga me o ku waka ape wa foi ai no ue e whama a inga loa lea tuar tangata. Maria la. O le mea ngai mawai. Mo mo tangata e whaia folfolanga. Ai kau ngō fia ngā upu. O tole fua, e kau ka upu. Maria la. E kau kala lo tole fua, tawari roa. O ke le whaia se whamakalanga whengale ainu. O ke whaia whamakalanga umalanga. O le, o kupu mai o le kungu le kuwai tole fua e whaaleo me umangi. Ava pena lewa manga o i sunga lauli e sau e su le pokalame moto sa movi ingo le tua. Fia mana mara to le fope fia me le suai. Ai se karango fo e fina le kamam ki amako ai se karango fo to le fo e de loia. E sau fo loia e vai pe wefen me le dai fai mai dai. Me na fina le mo me pakai kai alu. Wa fai atu loto le fo e pe ai se me wa kuai inga nga moria laudi ya kasi nga me va pe sa e vakua ia wa ki dengo la kala kai o leo male pam singong o la ma kwai nga moria ia i la u aya ka kau o le ame kwai nga moria le sunga laudi mai na makanga fingale ai nu o la uli o ia nga rua i fofonga i nga i rungo pokalame i le faufonga nga mai mapuleai ma sambuetu mai ane nga ngofo makau le swafa o finga le olio mai ane nga pa solo mai la vile sa ia ka u fo swafa le mai kai pandemia sa ia ka u fo swafa sa inga kede ka u swafa o loia sa ia ka u loia sa ia o me o malange e le la fesidia o le la wa moria ia fe pulia o molia Samuel o molia lio mais o le fesidi kele la vale kura i mele keminge ai se ara me wakuai inga a mai lola au di ko wala wa ye kanga ka moria le ana ke feku ava pe o si me fa pe nga no fa pe mai e sa sun moto sa movi ingole tua le awanga oke venga lo ke fion nama po le ale nga ngal me le fa me sa su ye moto sa movi ingole tua ava pe le su o fa pe ku to le fo le fingal por kwa me ya manga ya lo na Wak sa olon moto nungo vinga ai siala me ya saulanga su wa o ke de kau kala ni mele fa baya ai nu o me mai kau kala to le fo pe ngo fe e kau ka e de kau kala to le fo ni me kau ngo fi e sia langa kau kala tu e le sia ku kau ngo fi o tato tu e kau ka ai o lo ki kau kala se me e sa vali le van le atta le oti ke le fe lava is me la ba o eta fata sima o la au maruto ne umalanga ne na ne wa lu I mani moto sa mo vi ngale tu io ke pesse kur salamu nga su ma ko la to sa sa yulo la o ke de sa sa yulo sis o ke sa bali le banu la tele ot e fa makala ia mea ia laudi mea ia nga faio voi ve ves ye de ku ma fa inga malai ngo telefo Mam kwa mare pele pela wa inga karoli ole ku pulanga tangata ne na o te tali tonu vai ole wala na lo oi mai ai se me na o tu ai am vaku ko le fo nan mai ai ke vak vaku to le fo vaku to le fo ko face to face kari visit fa masingo ya la ku to le fo lunga le manatu o le manatu nga le atu o oe o le kausi mea le tunu I kire pule se kula fongo kire pule se mea kausi mea le tunu vaku fai ki onga mako o longa venga orkari mela lea ya fakari dal tonu ainu le la fatari ki loa pe fia alea mafuanga al mele le ka faka kai lunga ya nga be pepelo fa farisi pepelo lungo le pepelo ya pelo tali etu na nga langi me ngai me na makanga o mari keminge o langi ya po pelo tu langa na o mari fai me ma ai ni for kula fo ala fa ma averso
wa foi la wa fiu so ngi fo le ngi fo te ni wa fa tanga ku ya yang wa fiu so wa fa ka ni mai ngi fo ku la fo ngoi lamu pala ia bio kasi nga mangero fisiti ta tonu fai ni o se facilita o ten ai fa ka ki fa penga se ka fa no pe fia e de ngi su fa pe ke o pe o fa me sa su pai ma wan me yai o le ka ko vai o loka nga yuso ya ki fai popo male ma i me ka wala i me yo fo fo ma na ma ko nga loka la ke ngi de o ko nga mo la su se furu se fa ma ngi ai ka nga loka ko male wo pako ia mam kau dia foi le o fa so longa le le wa pako ka ko wo pe no ka ko mal sui pale mia o ia foi le sa ia fa fonga to le fo se ke fa ia ko ai fa america la foi le asal fa va ele asal masal ia o ke le o ku langa nga inu o pa wan me lo ke nga langa o fa ia ku langa o ia la vale nga sa ngoa le fionga le sui pale mia o ia la vale nga sa ngoa nga wa mal mol mau pepelo samuelu ave langa fa kongunga ile kai ile afoi le loya sili ave fa moamua le maka upulea inga ua le moli mau pepelo a Samuel ave fa moamua maka upulea le ale men kupu pe ama le luanga vai aso ai oso le moli mau kau ofe ke ia o molo awal fa moamua le nga fai mai ele longa winga e la vea i fo i male ua pako le fa le tole fo o mea nga ainu, o mea nga ia a viru ma whamsununga whamaunia, a le mea leo ke karangoa koe, whawhikai fo ila ngā mau le whamei a viru whamua mua, a whena ngā wakuroa, anga mai o nga mau lea, ono, kilo kulola koua le oso mali molu mau a kau ofe, ia le wa varianga o le keminge, wa anga whapea le oso mai la ko a viru whamua mua, ai oso mali mau a kau ofe, ia staklo i longa winga ko se ki ngai ngai longa winga la wo ko yo ki ngai ngai la la wo ku da ku la ma wo ke ye wo ko se final bia ngai fa me avel fa mo o so mbelo ka ofe a rakulo mai o pai lo mo dia nga deu la la me wo ke wo ko wo le fa mo ala fa mo mo lia e do fa mo mo ku se ngai no e ia ke au ia awa muso fa mo boa awa fa mo mudia fai lo pe fa peke muso fa mo boa sa nge fa mo boa le mo le lo po fe mo ia ne e o ia wa ia awa muso le fa mo boa ia o ke le lo ko fa mo mudi fai lo ke me pe o ka dia ku nga ka ku fa tai to le fa la fa kasi ala la uta u le manu la va le so tai mai pe le fio ngale ata no sa e se ka kana mai ala ko fa to le fo ile ile mea le sauno i la uli ile saunoanga ale oi fo ile le ia si to ina le mai oi le pole prestene ele America America Samoa kikia le prestene le mota mawarunga to tia pa fionga ya tua olo le fa pe mai ia le saunoanga la uli saka kaunga whaalongolongo le lei ia tuila epa i le saunoanga tua olo. Kalia ia lau whaia inga tuila ukele ilo tau la fuapo anga whianga sa wai se saunoanga whaapea uke whiwa kausu e po whea mea o te whia ailanga lea na fufonga lawa e la uli porkalame lea le so alpule. Wa tatau o na talia ia e tuila epa ia le fautuanga tua olo talia ia lo faia ina tule ai le faia ina tule e pa tole fo se ika kala mai ala ko fa wale si la fia uma le mamado le atunu na mafua ona tu ma lo le fast ona o le fai unga ale kausonga o fia me o sakiu le fa masino sili e ui na soli fa vai soli tu la fono le fa tautonga na faila lo fa ie ai o pe tai malo lua e le fa tauto ina ia e le talia ina ia le faipule o le no fortina tamata mai tai no fortina le susunga i le faipule ia lofa tu o fo ile ngoa ale i male manu lofa se i uma fa masinonga light me ana e lua tu ala vana fai e le kausonga le ofia me ina ia tu malo mai le fast so da fo malo
Ia o te taritonu e mo peana o a whamaruru whafonga le maru e tunu. E peife whaisina onga le pesidi ainu u. E tu sai fo i ma le tūlanga fo i o ta ua fo i le swafa le fionga le presidente le maota maulunga Amerika Samoa. Ia ilo na whare lua maota i lunga ma maota i laru. Ia e le whingo fia to le fua. Waange lavao le fionga le presidente le maota. Ia po le a fionga fo i a tua olu. Ia o te taritono fo i o se fesidi a ngā in u. Ia fionga fo le fionga le teite sili o le na watu ele le a fina le tua lalo po se manatu fo i po se saunuanga le fionga le presidente. Talo wai ona le wete fesidi mai lunga le temio i tatala i toa whaar tato po kalame o wha fonga le mamalu o ta maamati nā mātua. E le whai ngō fie fo i le tadinga le fesidi a ainu. Tole fo, e le se fesidi i whau o le mea na saunoa ia le minstale. Ia, ok, ne awa malama atu. O le mea na saunoa le sunga ia la auli. E whapea e talia, po le amo le talia ina, e po le ame, kalia ia. Ia jau ainu. O mea whape nei, o presidente ma tangata iai tua olo, ma tangata whapea lato te taita ia, ma lo te taita ia, maota maulunga o atunuu, ma tunanga whapena. E ma mau lava le afu i le whamatalanga. E mamau tu sau le tō wha mamau ma le sisina mamau. Inu, o lea wa tōlu al whātau sanga o alu sapa la war tātou atunu. Ai ngofo la mo tangata whina le o i le lato sila fia i whawinganga o me whapene. O i la te sua matamuli ai, i le sunga ia la uli, po le ame tala noai me whapea. E le loe la uli, o le luma lea le fasa. Ma lia la. O se luma tau ave pea i le tau sanga ma le tau sanga. Lea o sau noa le fionga le presidente. E le o sau noa atu ia la top. Lea sau noa sa o lava ia atu le epa. Ai ngofo la mawhika i le mo le filosofia lo mawhau atu whina le wingo me whapenei. O te ofo au, pe ala to pia ni tūlanga whapena e fia o e whamatala atu po le ame wa a. Am atonu e le malamalama la uli tūlanga o whina le tō whamamao ma le utanga loloto o tangata pe alafo se. Matoria ne mera le upu a whina le inu. E liu tino tangata le upu. O Yesu o le upu, liu tino tangata. O le upu lea na saunoa ai na whiongo le whina le presidente o le mauta maurunga. O le upu. Mai la o le mtau tia le upu. O le upu lea, e whaavae ia le saunoanga lea i sau i ta whaaliunga. E whaavae i le unga o le whamsinonga. O le unga o le whamsinonga. Le mafuaina whaavae le upu lea whapetalia ia. O le unga o le whamsinonga. E soli whaavae le mele na whailalo le whale ie. Maalia la. E soli whaavae le mele na whailalo le whale ie. E to e soli tu la fono le whainga maro le whasa. Male te maitai pale mia. O la tau ia wa solia le tu la fono. Le la wa mai le unga le kodo whapeo po le kodo muli lea mawalunga sa boa. Wha mao nia e sao. E soli whaavae soli tu la fono. Le mele na fai. Le almele wa tupu nei. Ua whaia inga le fasa. Ua whaia inga fia me. Le kamai kai pale mia. Manalanga whainga malo. I le soli whaavae. Soli tu la fono. Menga ka le whaia inga. Le mele ua whai e whina le satiu. Wa ka lia e satiu le whaia inga. Wa ka lia e satiu le whaia inga a fia me. Ma le vaenga whawhai le fasa, wa kalia. Kalia na whawhea, e olo e whai ni malo. Wa o kalia inga ko whai inga, olo e whai ni malo. Lesi ka ngaka lea wa kalia inga whai inga lea. O ai, o le hao le malo. Le kemia nga malele le malo, e whamanguia i a whia me, e le whainga le malo. Wa iai fo i longa kalia inga, o lea, kalia le whai inga.
kalia le soli fa vai soli fa finga le kulafongo kalia le al malo kalia sa kiu fam singo sili sa boa kalia fo e le al malo fa manguia ia le al malo da sa wanga ku de panga fai pole finga ke kai sili fia me le malo nga mai ai ke mi ai no na fa winga ngar sa wanga le finga le presidente le mota mavunga lai kala sanga ku finga le yai wa ba ai Amerika Samoa ile kelle o meia wa makua sa pasuia makua de fe kauvi markula fongo nana nga bakuya kule epa longa sangwanga langa ke loa o le mangu malo kule epa ile sa bali de favai ile mea mongi la sa bali kule epa i lungar kula fongo ile o solia le fiona kai sili se kula fongo po se favai le ai masemea wa i una fa msingonga le ai ya masemea o solia kule epa i de favai ia pole solinga kula fongo ma walunga sa mo nena wa saule unga le fa maungia le upule fa mai ya cutie kule pa le upunga o le cutie nga fa maungia ai sa kaukala pen sa ngo pen fikalaida fiona kai sidi e soli fa vai soli kula fongo menenga saudal fa le nena wa vai ngi o fia ka ko fa inga le fasal palembia ma le lako fa ngamalo ile soli fa vai soli kula fongo faya inga ia sa kiu denga ko fia la vanga dia eoloa faya inga maleao le malo sabo lanan melo kulai mai koe aku le pare kulai koe paula vader ka yo le ku o lo sabali ilalo le fa bai sabo ma sabali le kula fongo ma walunga sabo ma olai de ka ko the rule of law le mai so o vanga le ke ofola ya u le mao laudi bakangaka ngai o le mai fala wi loa mai le lako lumba man makanga ro ye kemingai le vinanga sa wanga le fionga le finga le representene me sawa le ya masese joy la va ai mai le preskengi ko ya ku le epa le ko koe e le ka dia inga ku le epa se me fa pengai le me langa morkanga ka fif ku e pui de fa vai e kusa mala mangkau ngalako fausia laro le HPP pui da ya ka kau ka maka ai la ai le ngonga upunge na wakingo up waliu ya up la melo waliu mai up wakako wo fa so fa vai ka ko wo fa so kula fong o fong kalai ma fe pulai o mai fa misngonga fa kanganga mai ka ko fa se lau eka le mam lama malika sambo de malam lama ku ngwe lua sau ka ko va fa met kala fia be sa ka ngaloka a menga le fa ka ngwe la menga le fa ku me wa ka kwai mai wa ko penga le afinga le ka ku penga ke le hana bango ko ave amerika sa bo ko mai de va loka ona le finga ka pa fa pe mongin fa maungi upua ya fa mon mole lo fiong ko fa ngsi ko mai ya le va o le wa la ku le va nga le ai mea umana vainu e liu upua ya ne na sa ngole fiong le finga le prestene e fa mangako ko va nga le ko ya ku le per ka nga le sa bani ku la fong o ko umma o ko feio ku la fong maka mai lunga fam sili rifole ao le malo rifol palemia rifol fa nga malo le fasa ma fai fe au ma sei ai kede mai fa makala me ko ngore ko ngale pawanga me ko le fai o fa makala me sa a fi fa longo la va ngale sa wanga nga fa makala ko e pau war ka kale ku la imbar ke mingai e sefe sa mo la fa vai ko e le fiona ka sidi man va fa pa yo HPP man fa la vai du kai da malo ya fa tai tele la vai la fionga le ta pa fa sina to le fo mo fa mal la mai na fo i mal tala mai o la to fa ia ile fo i fa upunga se le fia o ni o le fia io le minsta eva ai se me ele anga ai tu la epa ma fai le tala ile anga ai tu la epa le ana na me an wa fai mo sa mo le yo sa mo le se me le ai ma se metas paula vale me yo la vai fai la valo na ia le masianga fanga ia fai o te tala noa la tulanga nai no a o te tala noa au
ele te ofo man faina la to mai pi fina le ka mai ele o mala malama le la ko lumba o le lumba ka wa ve o ma fa ba yo o ke me o ese man ma do wa ku mau na vale lumba le o fa vinga nga melanga ka o ko fa ma mau e fa ma ngingo le fa lo mai ya e fia da fa lo mai fa ma kala ku ya la ko men fa le ku la fonga so de ku le pa o le ke e vo fa vinga va pe o fa inga ku le pe le ese ku la fonga o ko fa ma mau le presteni a vaku e fa penga na wa li wa ku fa ma manga le ku langa nga ya la ko lumba sa kaunga kau la lo ngi fa la wi lo ngi fa pe ya na wa mai lumba le fa ma ma ka ko e le ese ku la fongo o solio de fiunga de kai sit bo o ma mai le ungor fam singonga le ai ma se mea wa nga solia paule mea wo fa maungi long fam kalanga e sa o long ke le mea nga le ye le upuria le fa mai wa cutie ku le pa cutie ku le pa ka ka sa ia mala mala mai ka ko le na wo sa ngole fiunga le pliskenge al mau ka mau lunga finga tu tuila ai sa o le ku wa ku le fiunga kai sidi ana wo fa la wi do la langia ko e le isolia longo winga wa faya inga umanga ka ngai ya ku le epa lalo le amio kongo le ku lalo fam singonga ya ku langa nga o ki sa ki ur ka ko fam singsin ngof le awal malo la melo ko pu e le ma fai ngo ye ko so fai ngan ma ka pu langa o ia le nga ya fam mangi ya ko finga ya pa palmia ya fie me e de malo yo le vo ko le fai fam singonga ngale pawan me le ke ka wa ya kia e fa mai le fiona ka sili e lem fa inko so la hispanica ya po le ala vale mi fa ka de ka ko ke fa kali pe ili ungo ka ngange ma le la po le avanga mal farora inu ma no ya fa tai tele lava a la fiona ta pa fa sina to le fo ya wa mali fo ila u la fa long wo fia fo le anga e fainga ka ke le fa longo atu ia ko inga meo o le fa le anga fu o ia ta o le to ina a se to ina na tu mati lai se ta to watu no ilona ma fau le malona nganga le to le fo ina ia manuia so ta to ma lo fa pele Samoa ma ia tu mati la avea o se atu no le ma se atu no e mau oa ia tangata uma to le fo ia ai le ava no le a o fa ta dia pese bala o mai le ata no te sa Moli atua ia lo faanga mo o tau o malava o e o lo mafatia pea inga se ngase o tino. Tau mia i le falaefu ma le apurpurusia o tau fanga i to tono so se maota ngase. Ai meise o maota malawa o lo tau sia i le soifua ngase o le to tele o le mamadu o le atunu. Meise le soifua matua o tau maatua silia ma le taifitu se fulu tau sanga le soifua. Nisi fo yo matua o lo tausia i te tono maota o tangata matua. Ia ngale leile atua ia te o tau tamati na uso o tuangane mai se lava ina i whanau pele. Tawia ina ia lango maluina o tau ta o tonga ti ngā. I a awa ngale lei o le tātou watua. Avea fo i musika o le ala ata nei o se whaafia loto. Ave e se ai nisi ti ngā o le tino o lo fia ngai pea ma o tau. Le se le momoli atua ia lo faanga al maot Samoa vi ingo le atua. Ma se lava le tamama tua ia ataua fesili ia mitua nai. Ia male mawalungoa. Pa anga al maot Samoa i le o maua suafa. A o lo fia ngai mga senga soltino.
ele no bili nang telefoni le piu wa o bili ato no te. Toi fami no te ona tale o le itu lai lima I sini au se talia. Ia whamalulu fo I le tātou mafutanga ia ona o le whaatalia pea o le wala au mai e se tātou ata noa te sā. Ia ai o le vi inga na o le atua sa momoli atua ia lo whaanga mo I lātou o e o lo mawhatia pea I ngase o le tino. Tāpena ina I le ekalesia e whaka a sā mai I au kilani New Zealand pe o nao tau sila ma mai moa mai ai. Ia ele le lo fo I po o iai se wha le tono le ata noa te sa. Ele lo po wari mai kua kuai ata noa. Le lo po wari mai kua kuai ata noa te sa ile sule a wai. O leo te whaita watu nei tustusinga al mato o tustusi whapea mai. Ia wau, ia whapea fo I ma tole foa ma ata noa. O lea whaasauanga ia I le su al minstale. E o lea lai fiua fias e fesota I atu le ata noa te sa. E le loa la po wala vea atua I ata noa I le su ale. Ale minstale ia ui lea I tarsia ia au. Pule alofa le atua manuia le ata noa te sa. Ia mai ngase fo I o le tino I pe o na masani ai fo I ata noa te lo aso. Tole foa. Paftai o te loa lewa o tau ai lava sina whare tonu le tātou soto inga ma le tātou tustala ia ata noa te sa. Ia o te loa pe toi 5 minute ia na sota I mai leo leo tātou oi I le moto le fionga le te siri. Ia o no tūlanga whina le o lewa to lea le tula taluna o sota I le tātou tustala. Ia e le loa le tātou le mena inu, pa o le mena iai lewa o mana ma sota I. Ia pe 5 minute in so tai me lo le fiong le te siri I pe tu langa na ia en ma fa lava malo ia ai te tal tonu la o ta pena le so tai ia tu le fiong le tai siri e mana ia mai pe ato ia mai se sta to vi ingo le atua ia ai se to so tai ia tu anga I le moto le fiong le tai siri o vi inga ia o lava ina pese I so se mea ele na o malu tanto te pese ai vi inga o le atua Au amanoa uma manofoanga uma e mawhai. O na wha leo ai lo tātou loto wha whatai le atua. Au maina ki tara. Ma tātou leo. Tu whatasi ma ave aivi inga I le atua. O le tala le lei na wha ona pōnei. Tala le lei le tāu fia I se mea. O le tala le lei. E alanga ina mea uma. Ia manoa uma e mawhai o na wha leo ai le vi inga. Ma le wha whatai le atua. O na ola na wha o tanga mō tātou tangata na sala. Le asa tau mawhai ngā tātou te whai. Ia tātou le pese whaari ali tātou. Ia tātou pese tala I atu le alofa o le atua. Ia mā lie. Le tala o le alofa o le atua. Ma la na wha o tanga ia tātou. Lau lava ina ia alofa o le atua. Ia fua I atu ia te utou. Leo mali o loto I le lei o mako o pau I le lei mai ia mali ai pevi ina o le mai foi mo tanto sao mo le tala ina o le tala le lei o pau tanga le tu so stasio le apalomo ia I le pesi ia vi ia pele suafa o le tua ia o lava I pau
Tolu minute ua te aine le tu lai li mai sini au se talia. Malo lava le fonga mai le mamano so tātou watunu. Talu ai le ua mafuta mai le afionga le taitai sili. Taitai le vaenga whai e pui a ia tau tangata Samoa. Lau se sunga tuila epa awe lua fatia lofa lupe soli aina yoti ai ono. Dr. Sailele maliele ngoi lungo le tātou wala laina. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i le nei tūlao le aso pa i o le alii. Ma lo soifua manuia. Ma lo fo i le fo lawi langi maa. Ma lo atu e am fatalo fatfo il pe maulunga sa molo mfai na no mai tato fatale no ni fiafi o fai sina tuai le polcolame wa pale tonu vol tambalea e fai a soteina pa mai do wat tama e avo e avo che mi chi moi Paftai malo le wa e fa fe lo mai de pa ira silasi ia le ai o no mato foi wasui le mato terminei a setaria o le wa tonu nei tu la wa finale wa va vi oto ya mato a sa ma sena lua ia vole mawar so ta ina mata tanua me le tu la to ia fa malu lua tu la fio mo te sit ia me sili le wa mawa de tato maftanga vi ele lo fa mananga le tua ia o le te masani lava lo fionga te sili ia o fafta tali foi malu le atunu ia on tatu tatanoanga pena e sau noa tatu le tatanoa lalo tali le foi ia te manatu ia fa to le tatu maftanga ona le foi sai malanga atu tutuila ia mai atu langa mota fa sala tua manuia me uma i le moto amerika Samoa ia le nganga fia ia wa mai lo fionga te sili le van tatu sili o manuia mal po ia te fato a te lo i mai matou on se foi te mio va mai Amerika Samoa e la fato a matou te lo i le po e a matou tal loa fa sam loa ia matoe mano tunatu foi ile malnei o le matou whainga malanga. Ai Amerika Samoa whaafitai foi ile il komiti so upu le whaingofie le lato foi ngā luenga. Mariela. Ia awa le foi fato a fatualo ia le komiti o le vaenga whaupwhai. Ia o le a whaua pef so te inga mo tātou uso fo i Amerika Samoa. Maria dafa. Maria lana whatu a whaiei le whelo inga i le pōna pō. Ia mo whaiei fo i malwhai unga. O le a whainai pesenga e tua tu ilunga e tai le ukulele. Ia, ale whaalinga lava o le anganga fia o to e tali uma mai malmanuia le ia whaipule, ia whapea fo i ma lato fo i o le pole tua sa matou fantasiatu i Amerika Samoa. Ia le la o a tapena pena mo New Zealand. E lea foi. E le whelo inga foi uma na tapena mai ai, le mamal foi o le tunu, e lango mai, e le nei foi tu o tātou malo. Maria laf. Ia, e vai o whai o le HRPP. Ia, te ala ua e whai ai a ngai luanga. E pe o le mawhauwhaunga lea ua wai New Zealand teimile nei. Se me matango fio foi le fai mau atu a se siap. Maria. E
ai o langi de le foi ia so tato tu nei ile tau ia le voi e tau whalongo atu e tau rumanga o whatalanga fo i o le sitisen o tato tangata i New Zealand. Maria la. Ma o le mea tau o whalongo atu. Ua pasi le whaitaunga mua. Ia lela ua se il komiti whapitoa lato te toi iloina. Ia le pili. Ia matoe a mai lato ripoti mo se fai ua il parlemene o New Zealand. O la tua lalo ma losi lama. E lua mea me momoa la sana momoa o le tau sanga ino tatou tangata e o le vai le komiti le e una ia malosi ia si seni o tatou tangata ia ma le vai nga lua o le tal no lo latou i patia ese lo latou langolongoina ia wa ese pati o le e langolango le o tatou tangata ia e mai se po le lava il pati e tu vai fai pule o tu malo ia palotai ia fai tanga luenga o le tantala no ia e ma faltuaina langolango le pili o sa moia o umano fa tu la fonoina tu la fono il palmeno New Zealand o tangata no fa nau il vale la fissa la lu fa e la fissa la fa iva o le sa mo ma colonel o New Zealand o lo yele la tua ya tau e ave matangata New Zealand e ai si manatu tau falongo atu fa te sa siringia tatu tangata i nao naso pe fio tu mau pea e le msit senio New Zealand e fa te ele ai e lo tel tonu ele ai ma se la mata upu na langa ana langa e tau no uiloa e tau foi ona ilo uma e le tato o tunu ile na taimi sa tala no ai le favae ile fe se lo no ono lua e ia va tam fainga ala to tata New Zealand te e no foi la to ma fa fauni manatu se al tulanga ia ilalo o fenga malo e usta ia tu la fono te tau ona la to tu la fono il palmene Maria da la pasia e avetra te Samoa ma si seni New Zealand Maria da fanno nau il va la fi se lo fulfa il a fe se lo faiva e la coi che le nisi Maria da o so i fuà si la voi là e ia i pele a inga o la to o le so i fuà la tomatua ma fanno nau le temilea ma aiaina si seni e ta fon si seni ma la tu fanau Maria da ma fanau la tu fanau o le tula ma sani le na e tau ona silsila stoa po ia tono le tula fono Maria da tula fono le wa fai nei ai le umale nga le fifia ele mato watu o tele a taio e kalisia ma trata mat tua fo io lo sa tumu ai Wellington e falia lo lato lango
i le Hawaii. O le tutaua na. Maria lava. O le foi sa o matawina. Sa Hawaii i al fonftalai. Na atu ma se fai pule foi o latou. Ma fai pule to lua o le HRPP. I se felo inga fa pale mene na fai. Ma mawai ma latou ava noe Hawaii. I le foi aso. Ia, o te avela fa malo il fonftalai ma latou na Hawaii. E nei silsilaifa ia le malo New Zealand. Ia le fai latou masui al pale mene. O Samoa. Maria lava. Ia, o mea na tupu tau sanga. Ele va o le fitu ono. Ele fitu valu. Fitu iwa valu sulu valu tasi valu lua. Lea la na moli ai e se tasi o tatou tama whanau e whapeo o le awhafo i mai Samoa. Ia, whangalo e le tatou e le tinale mai Samoa. Ia le tula fono sina wai e le mtaupu. Maria lava. Na malo le malo ai whaia ina i e steine. I le whamsinonga mauralo. Toi malo le malo i le whamsinonga mawalunga. Ona avele teine lea malana loia. I le whamsinonga pili mawalunga. I tono New Zealand i Wellington. Toi malo fo il malo. Ale teimi lalena. Na vea le Privy Council of Peletania. O le whamasinonga whai ua lea a New Zealand. Whai wai mea uma. Lea lana alto e avelo iai le mataufu. Ele alto le valu minute na tilo iai whamasino. O le Privy Council of Peletania e whai malato whai unga. E whamauni ai, o le teine rea. O le whamuni ai nei lalo tula whono ni sila na pasia. E mawhai ai o na vea sa mo umal whala lau. I le vao le afim se lau rupul wha. I le afim se lau wha iwa. Ono, e vea matangata New Zealand teimi lea, pulea whakolone sa mo New Zealand. Ia, le lana la tupu ai lole melea. Na makwa ke ia New Zealand. Ona o le tula fono le ulea se si o toi malas na tuti ai. A la lama e a foi in order. O la lama e a foi le fape o solo ia New Zealand. Ia, ale mela le tupu. Fai lo molto ia le whenga whapitoa lea, whai ngō le protocol. O le a watuna, le awhi se lau, i le tausanga, i New Zealand, o tangata Samoa, mamawaila tō sitiseni, mala tō ngā luenga. O le novolo leo New Zealand, ma whai mo meo ai inga. O le makua whainga kā o ai inga. Le whatonga whiti na whai. E o manei le tausanga te tasi le atoa le awhi se lau. Sa o tau mawhai teimi manatua. Na seinia o i na whaile unga le valurua. A watu le mai le whainga malo le HRPP. Maria lava. A pale mia va ai. Sui pale mia ia tofi lau. Ona mala o mai lole o le fondo. A tai o malo le Pasifika, le forum. E tari malo i New Zealand fai rotorua. O inga nga whako kope ai e mautu le pale mia. Ia ma ai e saini loa le seringa lea. Ai tu le fai unga le fai le
private council ma le tula fono na pasia ia foi mai loma mai ai longo ia to filaul mata upu e fa forno le mato fa faltui la matua lungala lor mata upu ona te ma fa faltui il protocolo il fenenga lea ele rotula va ai uma ala to fila una rotue e afo e to fa matala le mata po ma to fila wele yato e ni sila ya ala no wenga o to fila ula ma kapeleta na uma ya le sa wa por lau ole matu fa tu ya me sela una fai cinema mafa opu na la foya to fila el matu le fia ya se manuala na to ina matu tua ai misha tafua tafua kalolo ya manaisto ina matu tua sa tomo fai malia ia ale o fatu le la fo le fatu to ino vai malala kapenata ma o que eu ku ia to filau e o passe le la fo ma ko ya vese ma kol ma ku fenga malo e la fe se la valu lo e la sa va ve on ti mai na to ina ma tu e to fo pule la beko ja, mas ja, olha lá ja, mas foi tô indo lá ver Smith mate malia ja olha lá não fa feita já ele lembra essa olha lá faz só longo ele nos prepara fa ali ele mo quase ele nem me faz o mato o lo to ne mori mawina meia sa ia il tonu o fa falitu il temilea to o le fionga ia ma mea lo pati o le fionga ia le o tapito to me o le HPP va lo pat ma mea lo pati sa tonu il capinata ia mata wala tu lome le o sofane ia tu vi allora venga là e to ya mato ya so fu pea satelo noi nel ciao pure nei le vicine ai to o tanga lo pita o to ya vi ta wala tu lo me ma la fianga ya mambe e fa malia o puia o ta la to ya vo sale le ya la amtanga a peta ya wa va ya tu wa ngai ina ke le fale como ele fa fainga ta ono fata otro ya inga mole a feselau ele nga te leo ina tatu tangata e fio nusila o mkwa ka ofi o mi sia masinga fakati e o fai se au le o mwa la to no e tel ko kele fai se au le fakasa na solo ma e a tia o so sonia ele te pena ino la to visa e o tapo ole matua fa finga ta ole mea ole kwa kele al mol meole ole mele ol fa lo tanga te tonu a nisila il va palangi la o patea ya ma tanga ta lando ole tulanga la lea o te matua fautua ina le tato watu o wane misia le avanole le avanole nei ia o apia an meisa fais au la toia to ina le inglisi o ta pena e ia le mata upu e ono langa o se mata upu foi le fa pea e tau fai te e nai e nisi le fisi belea o le memo mua e va pea
ia o tātou tūtua tasi. O le ala le mea ato e fia New Zealand o le o tātou tūtua tasi e mātanga. Ma le mea na lua, o hai la tangata o le a whaia le ia le malo pe a whaia o le alolofi o mati whafo. O mata apuna lua e ono malosi ai le ia tangata te o le tali na mea. Atunu umalalani. E iaila ia te tau tangata e oa isi atunu whapenga ko i mangisila. E iaia le la tua ia te tau e oa ai. O le tele o kangaka mangisila e o Australia. Tangata Peletania e tua Peletania e o Falangi. E si o mai Amerika, tangata Amerika e tu ua ia Amerika ai o i Europa. Aisha. O le la tua ia te tau le na. Na o mai le tua. E fili ai la tau. I se malo e o e tau tuai malo no fai. Ma o ai la tau whanau ia o onga. O le ia te tau nele na. E tau le malama le e New Zealand. O le human rights. A tangata uma o fo New Zealand. Awala le falala mai le mela ia Samoa. Awa ia tangata yo. Ia tangata le lofo. I Samoa. Ole upoi fa pe ole a o uma tangata le taimi tasi. Ele realistic le la malatu. Le memoria. Ole fa mau ningol na mea. Ole kokele yo kakaia e Samone. O se ki sangi New Zealand. Ole ki o ngofo New Zealand. Ole ngofo ngei. Ia si ngofo New Zealand le maluru. Ngei e mawhawhanga. Koi kele le kalo, kele le whai e mo ngei. Ina ole tupe a me uma. Ole talilana o te talo sia. Ila tau e oe. E una ina mata au pula nei. Tali e fisilia. Awal pole fua. E o fo ia niwe. E o fo i kukaex. La mea wale tu mai la manole pe o niwe ma kukaex. E me whaingofie o na avea. Ma siksengi o ngisila. La avea ma siksengi o ngisila. Ala wata o malo tulo tas. Ole tulanga lalna lua vaenga. Ia makua samala. Ole aia te tau. E ia tangata o ese. Ia tangata noko. E fatino ngā luenga mole atunu ule nei. Mane vaenga lua. Io kalango ia lako whaipule po aia le vaenga. Kau iai. Una ele mata upulea. Ia ma fora sa ma portiki ma me oma. E fai ele mele la matuto e palo ta fora ati oi. Ile de. Ia o mangapulanga e lua. E te tau na fai. Ala tau sanga whapitoa mo lato. Ua leva o lo otina i lalo o le protocol. A fai. Ua auto manuia. Ma tau iloa wa manuia ia tau whanau. E fia fo isia lo Samone. E fia maua le avanoa le la. Ua auto maua. E tau nuai ia le tula fono. I alofa i le tua, alofa fo i uso a tangata. Ia o la ule la apili. O la ule la apili. E lo tato atinu o lo au mau e New Zealand. Nga lue mo tato uso matina. E leo mawhai o na watu. O na alwhenga malo e le na tia. Alwhenga malo New Zealand. E makua mafi fia alwhai longa tangata. O le vao papalangi. Whapea fo i angai tangata lanu. Ai meise tangata me le Pasifika. Ia, ala o whamalusi aule nā.
e foi le nau mo la to foi Australia ia ai ni ai ngai ni sila ia wal tuna le tualalo iai mol manuia ona yo tato tangata Maria da ole langa mo mole na o manatu evacuai sina utala no Maria da el pole el vangalo na lua fato au ai neia ele tala mai lalangi wa vatau Iran ma Israel ele o se mea tengo fiel tau lea elango Iran o fa foi tanga tole e kalesia mosalema el weito en mosalema o mosalema e tanga i malosia la tou le tau sisio el filemu male e kalesia mosalema e tawale o le no tainga ia fasoki ka Israel fasoki maka kel siamo e tia lusao ai langi ta fatino al melea e yaila si e soltou le o tupunei ona Iran o lawal develop alato pomu akomika ma ole fa na o telo malo salo ai se malo nga fa ngal bele ko o Iran lela vai nele va to anga pale to wa le wanga ya va telo America va ya etus il teleo o lo catching the fanal po malele so e overlay was full percent na te fana Israel ma papa i lungo ea ele fail pa u mai lalo ale foi mal pombo Iran akomika e foi pombo akomika Israel salo te milele ele ko ka fia Israel fa pe foi American peltania ona o ona amata mai se tau fai o le langi le nei wala no fai atu le tau fai e ngā palo se tau e ia ma se koiola o le tau fai urunga mo ide de matato o i le aso fa silo o le ona fa solo atoa le kasa tatou te manavaina pero ele asu esa urunga ele to ai se sila la e pon sa solo atoa male ko mo se oksene mala vai trata olola winga ile lo langi le temile lei ole talo le mele tau fai le tua in ia so so ni mai le mana ole tua e ta fiai se tau e a fiel la langi atoa fato a tupuneia le fiafile o vai ai ia e o ngafo e le fa fonga mai o tanga te tato por clame mala mai e le makau kio le mele o ia la langi te mile lei e le tau lea o lea o puna mai ba ia Iran ma o te longola fo e le te fatali Israelu o le vanu fola Israelu o le umia le malole o se pomo akomika o se tulaga mtaukia le file mua lalagi mo no fota pena Israelu e pomo ia pomo ngei makalepe o lona winga o le avalole le yo Israelu e pingi e loa ia pomo akomika nge a papala Israel e fia milion sa ka chokia Iran ole tulam tokiel na leu tato ye nei
ele aso le nei ia tauai le tātou nof talo mo le malalilo le tātou mtaisili ina ia pui malutia Samoa ma le lalolangi atoa ia o sintala pupu le na over to you now. Malo, ia o de ua uma ia tala mai, fam tala mai lo fionga te siti. Ia mana ia fo le whanongolongo atu. Ia o mea fou lava ia lefto atu pu mai. Le ua sa noai lo fionga te siti, whaftai tere lava. Ia ape i de ua e ta ua lo le taua lea. O mafau fau loa i le li poki ringa mai sa moai. E le o lava tato me ai to tonu o sa moa. O whalongolango te tato i tau mafa mai fafu. Ia o mafau fau a lea pe a tupu lo le taua lea. Ia o le mena lea o i tato. Nonga winga wa tupu le taua lea a te ilawa le mawhaina atu ni o loa mai fafu tato. Alena sauli po tifa pe me le o lava tato tau mawhai pui pui ia tato ma. I le teimi nei lau whionga te siri. O e toa ia nei mea. O le whiololo a le tūlanga o iai o le uru. O le whaka uru. Whaia si tele le whaka uru. E ala lawinga o ni me tātou te leiloa. A lea o a wala mai i le lofa tūnoa le tua o iana sila fia. A le kaua lea la paka kui i. Ai whapua tele mai tako uru. Ia la mai uru e ai. Mo i te. Ea. Ale tūlanga la wa. O isi mea, e anga ia i lunga le tau o mamoe. Ea, maisi o loa frisa. E leo anga i lalo, le anga ia i lunga le melea e va ai. Tato o le whamalosi awana e tato o tinu. Tato to anga e tuu me le lo le palpala. Mo edede. Te iaile tua ele lafu le mu. O tātou mau e tole e tātou tāmafa. Mo edede. Ia, pe o wao ngā fo i tātata noa le tūlanga e. Ia o teimia nei o le tāpena pena te ua aru pēa ke ua mo i le kaua lea wa tele ana whaafuaka mai e umau risi teimi ia wa koe keu fo i le vāwa kungu ngei. Ia, pe o le tūlanga na. Ia o le watu e fwere o le fesidi. A le tūlanga lea na mai tato se le ni mai Australia. Lau whionga te sidi le mea alofa wawina le tupe pe toru. Fia toru se lau milionga pe toru se milionga le na batu. Ia a le whanong longo tu fo i le mista whina lo tamai tai o. O mulipola ana losa mista o whina lo tamai tai. Tinama tamai tai. E pi fōringa mai o lai vi i mai o. Lo watu se le ni a wafo i lato. Polo ke ki le whai. O le ase tūlanga o lea mea lo whionga te siri po le mea ia o tala wha ai e popole le tunu uwa le e le o maua isi vae ngā taipe o whala au o whale mai te le mea ia le ua o le ase saunuanga lo whionga o le ama te tūlava ia le le o e ta ua le whale mai o le whawhika au i te le al ngā lea o iene e te taua o na tilo le pulisili i le tūlanga lea o le maua whalau. Nā ria la. O le vana velane, o lo a lela na whamua ianga ia pesimis i longa whale mai. Lea o no whama awina mai ai nisi o whamai. E ngā lulu e ai wha overkaimi. Ia, i kaimi kai peori sfulua, a whamai a le whale mai. O tu tulile e o tangata i rona whale mai. E tongi e tupe i whamai e whaila tōtu e so e ngā o le tong fiti. O nā vele a pao ngā tātou whale mai. Tele? Te taua ala e le minister. Ma le pulenga o le silsila le to ia mi o le pulisini le fai. Tau on la fatonu tonu on o faisi ke le kalapelo
Ale oso mai lunga ma talo mai. Ala mo ya ele se shoki. Ala shoki fala. An misha fala au. Foi o machuca fala au ya fala tui. Ia ma fala au foi a fieka maki. Motong stinga falau mol pui-puinga. Ya. Tulang lama lah ya. Eta on silsila toy ai dari pule. Waktu soal mele oleh tua ile mea matua ile mea. Oleh meton foi le tu lunga na vai. Masavali o fafelo ai me lo iai ia fafitau. Ma fai esa na fai unga ai le fonofo ele kesi ma tele na taimi e kilo ai ele kilo pisinisi ala no fale mai mai no fale mai le tulala na ton sila ia ele malo e me tupu tono fale mai Maria Maro, on est à te fasoa o le lungo le matosenga lungo le pokalame le pe fainanga li chupu i le sunga ya mansina pe Joseph ia foi se tai au i Amerika ia le fanong longo mai o le wata to no pe na e sa no ro fianga le tai sidi a tupu la le mele ma fa wa le so tai a maru ne va ya so no inga matua te le al fale tonu i fala au tato fale mai lo fianga te sidi Ngoro tapi na pena me tulangal na ale mata o poi fito tonwa ele li pule foi oli potia moa ole mka ko kele ka kama mai ka ko ole ni pot el falma ma wakile ngau kam fiok le tulangal na wale mal tau na sila to por ale ma foanga ai mai sa tanga tamatu toa ai le si ma ole faya si fio lolo tata o mali wai a nga fo tato tala noi ole ngo le ma ole cellulitis ole le tato te fai ngoi ole molo meo le ole a fo ole fula ile por le mumu e oso i vai le mumu nga e kupulo se e la vea oso lo ia ele siama anga i mailo le o siama nga ilunga mai fa longo inga lo le ma e o kinga o le siama nga sawa ilunga o pasi ia kuri ia mai uma kwa ia ele ia la se ton fit ngale ka si al confit o lo walu fale mai e kui o e kwa kui o e momeo fala au kui e si le tuape a tau lo ia fango ia ka kui mai le o ngai vave ai ala e ke mai ku ia ingua fala au nga se io o inga pe e fo kele ka ko e o su e mo me fo le longongo fo singa fo ini le fa malu ai nga le fa malu ale me mo ai le finka pel chama nga ai
E ngā ole kupua. Ia. Koru vai aso o kalo longo. Mo i te Wa kele ala nai to ina malai lo matko falongo. Wa mali viu el melea. Ono le falango lango. Ile fo ile ole longo. E ngal pa wale mea ngai longo ole kau fa malua yo le vela. Ai la ya se si confiki e mfainga pe o si ama le mea. Ado. E ngal ka si ale mea ka pe ayo le vai la au malos. Ma e alu fale mai e kau ai ma awa yang e mo meo fala au ka pe ai lo vai. Wa mafuanga o kalango e melea. Wa fa kolunga o la vea. Mo i le. Ja, ole se o la vea ngai fa machinga o le to ia e ingua mo meo fala au kui. Fa ko apele le lole. Ai ma se pe anga inga baku kua foi matangata. Ole o ngala ka kalango lea. Ai ni si kangaka o lo falongo mai. O le la vea ia se kama po se uso de ele vai o mu o la vea ele po le mu wafi po la ele o saua que le ola ele fo akako ai que ola ele walu fale mai vanga ni fala au mal rosi o ia tu ia ele chama nga e kape ia e vai lá mas e malesi mele la vento tele mo meu turitinga o kinga kuri Ole o ke ia ono mo ka mai ka ia ai vo le tulanga o matua ia le afo i wawanga afo i masangi o nga whaingo fiango whiri wai le kuri vai umaloa whaingo cartilage iei fo ila le cartilage e lo kwa ua whiri wai e lo kwa ua ma lo iwiko iei uma cartilage nga iwiko ia e ha kasi ala le fofo le fo o lo iai o le fola unga ingo le glucosamine le glucosamine GLUESAMINE glucosamine e saufa kasi maleango turmeric. Ia kai me sa wai ua sa fakasi mai turmeric. E anga uma menga turmeric la mo ngungu. Ole menga ole glucosamine. E ko senga ke build up inga. Nga ko fau akoa ia le cartilage le. Alea mfai nga fili wai lo kurivai. O ulanga makua la vea. O kukolo. Wale mfai o ku ilunga. Ia. Ka umailo lesu fo ma ili melea. Ma ufai ka wai fo i kusi. O walofa kau. Al whainga la maua ingai. Kele ngangi sila kele Australia. Ole whakuanga la. E kasi ai le aso au nge misia ia le fala au le kasi ai le aso wala nge misia la ngale e igulo a makalo nga yoi le fala au ko fau le lo avo ia kati le wale a faila le a makan o feolo mele o ko fau ai ko
ia koe leanga lo le leanga nga fenkai lo koe le le mela le mola ko uma falo lo mai ka ko proclame lu fa ka unga nga fola wa kru kosamen ele si fo mai le va ingai le va fa lo ai mo meo for my medicine doctor. Ja, maar kalau mau voi lah ya, vakulah selo lah mai. Kau fialu ai me voi yo koko le ya ma fialu ai long ele wheelchair. Apa kau mai lah no apa pengai. Boleh ngau kuli vai. Vai a lue whakamut whala au lea. O ngā masinga e koe kūro whale. Mo saules koko. Sole vali e. Hame mai. No whai ile lo wa fine doctor. Se o walu e a vela whastai a tulep. Ala leia prescribing a manga le fala au lea ele o kuri vai o kalie no lea ole sau ole doctor forma e kalongo mai a kia ele o se forma ole tulanga la a fai foi falongo longo mai nisi ele avô ele tá longa o que calo ele que com o ele o faz e ele vai ter lá com vai ale vai ela vai o fausa no lo frote ela vai dinga mai ai no o que ngoi le que mangui ai no le ango lava marki yo malar kimingi o que le mai lava i escola nga me ka o mai yo ngase o vai yo po kut ya e do pe ka kusamaro fala au le ango la malsi é uma casa vou eu mais suca só lembro com aquele alo suca awaya ja ai ni sim ka pele e fa pe ma ko va ia ku lo wa kai dungo pe failani le ke do fe musua i mala fiong ke mai kai panemia fa pe la ia ngi ke me e pe ngai musu i lo fala au le wa ko foi ka wa le buche le sama awai ile lotu ole fiong ia tu songa e te lotu la tu songa la sa minsta ya cha ya au teila lo tiltilot ele polkalame e fai le sa molimau a de ele molimau el palmia ia mal matua fenga fa vai le temi fo a o palmia o sul palmia ia fieme la ma bla mal le fieme e tasial molimau Mike ale malo e fai le palmia e la lo tu elo lunga walo musu iai e tu mawale molimau o tu lo fenga el palmia o lo molimau Paul mea, o leo wa whatau sangaina le ainga. E whaisa molimau o na tusunga sa tātou whatasi sa urua minista whatasi lalo lau te ta inga. Ia o lela e tau sanga mai le ainga. E whamea le palmea, o lau le lei, lau le lei. Alela walu e fasilsila mai luma.
o le moli mau o tua o le moli mau e ala na ma le ia fa fitaia ia na la lo o le la ma malama le pabia Malie la. ia e pu foi la moli mau nga o la kwa okia nga o le muia o mene e tawai le minstale le mua o ia le na o fatonua e alu talo sanga ia ni mamoe mai fiti mamoe o le tau mafalfala amata e Samoa le fo itu inga fato anga mamoe e ale lalu ia tuisunga fai sau male uta mamoe o le vangalo na lua na o talanoa iai i sana tua lalo ua o mana o e fatu se fale sue le ala i el fale sue e nuu e a foi la foi iai le fatu anga i na fanua i papauta te tawan tu fatasi ai pe mai lan fatu anga le ai al te milana o to fia ve minsta ole sisio manga fa pe foi ma fanua fale tunu mata o puta fanua le lana o fatu no elo amata loia ta pena ia il luafe malediba a olo le luafe maleono fai nga palota on o suia mailola e o tuisunga e vea ma minsta ngaluanga a tofia tuloa e fa mui o ia la lo tuloa fa mai aloa le tapena ina le falsu suele le sros se mai male tato scientisti sanga lua i laboratory Australia fale ele la pulea le fale le matailota to suenga ile nganga ile to lenta to me mata ifafo ale anga osi samonei ia i to nga loa ile tulanga lua ai le tulanga mo mata le lana ngosia ile tato whisky mai le talo ko nga karo pe supe a ngosia mai le tato flau mata mai le ulu kako cooking oil mai le avoka melana lo tuni fila ele ko fa la vela de iai ia tu la fono o quarantine e tau fia ele va to me mata on el pui nga fa mai e o fia tu tonu o ni sila ma fia ela tu fa to anga o melon tolu o le talo le talo le na fa le kongo ka ko ele tau sanga ya fe slau i va tolu ia on le waso fa ia ele lenga pe a peripika con quale è mascalo ia o pule la tu isunga ele ufficio fatto anga ele minsta ia o ia le la fa foia ia por calame o le to e atia e onitalo fa fe uswai na mawaita to talo e tol suma tol piki mai e lo talo pitusili on le la latte il tato talo ni we ya la e fa vai ai ya kalo ya wa kuni sila il kai bilgai ya dia da le si meta u no tu ya tu songa ol fa foi lo io le tato tavalesi e tu ile tomatau ia foi uri mo moto sa tu ile tu tonga valenga ke umai le angwango sa moyo a inicio minsta
na io mai luma ai o kulila ko roma la ko fanga o sa vali ke male no ta ia fail le tu la fono ale ma lo se tu songa le la lo tele ai ma fa wa le bele le ale u le pas ia male me fai o le koso mai ngo lenga ka ngo fief so ta inga lenga ia so ta inga lu la lo sami ia elela wa tolu ai tato fai to ayo fa fo ia so ta inga e salta to wa lenga fo il e pule tato ese le lenga le America Samoa le fa nga il Vodafone ia malelaina le manatua keipu lea e pule tusai tatou maisi malo e peotahiti ko kaele maniwe ia pela o tuna le sa o taua sa momoliela vafitai i lefo au na taua le atunu o le toa i tapipi ia lela sa FC dia ma fonga la ma tala lo ai ia malefionga fo ia fieme wa mala le i finga fa vai whatever on na lui la lo ta ina ma do ia ono waka kala ngo fo i wa dia ma ko ke va ia pe e fio la kama ke pa me ma avelanga ko o skemi o ki me dunga richia fa pe ai we musu ye de fola au de we se ko ka uma ya le ngol fola au ko kere request me de fola ya fe mai ai no se ko ai ko kere va nga ai no le fi lo fola au lo fiona ke sit e ai me na e se ya me man to voglio lesa ya ia fi me e for mai tauta ua New Zealand ia la e silfil le la to ia ton fitinga e a foi tal fiangai ia mo nga se foi il pale mia ale mele so se taia e tau on valotong fiti tal fiangai pola level tong ta ia tawan avele falalo e tawien falalo Maria da ya pio la to se la o fam tananga matulanga na ai ono o le si meu mani fu o ta pata tano tulanga dia ya o te tau muso e fisidia tu o le ai langa mai lava ia tau le mamaru le tunu ia le tulanga fu na leo le saunoanga foi tamai tai pale bia na fai o le pata tia tu lumo le pale mene ia le ba foi na le ia mapisinisi foi na sengi le fiona le tamai tai o ia finale mul pola na losa o Hong Kong ia pe o le langa mai tau fa pe se sidi pe fiona te si wa fe e taua ia ele le foi sa fa fonga le tunu o le launga foi le fai o le to lo tulipema o FMM le la tova e fa fo mal palmene ai a fai langa e o tom maletu io le me tau ele ang fai si matu ya e ma le voi na mtu ata tino le palmia e lanza uno ai ma fatuele la fo e tau on fatatia le tau pulem fatal no il palmene o le fatali na dia da o le voi fatali mato o se tu langa tau tele le fatal no e mal mai mata upu il fa fon mai sa mo ma dia da o tele il se ta fiu a mai ele no mai town fai ele le mai fa mamla ma dia da se me le fa mamla a tolu o lo ye la ves fa moi il palmia
i se te mila ta mai tala no ai ya le foi le langa langa foi ma to ta opula ma dia daf le tau le tu le fa mala to te ya fieme ma le la to vai no fa fai o mata opu ngai fatino ia na ministal ka lepe makila soli makila tilo tu la fono ele o se me folo ngo fie ele tu ne mata mal malama ele o I ai mai se o le ta tu te alo atu i taringa malo e ofi mai ai ia mo meu a pena ia ma winga tangata winga SS le mfaion ta to loa le puinga la le sa tau fai dia daf puinga so se va a sau tau ona shaki le ai tau foi ona mol fatangala watu ua vaana alo ia o la to malo ya al melana le na misi I va le sa dia ai ole meta o la ma ka mai si malo ia nga yo inga al tato malo i le puia awa ole o mai ole telo va fa penei e o normale ma meo o la io le wheel tu la fono ile shaki no la tone o mai ma la kouka o mai ai mo fia na fa u fale mai ni me kau ni me kau mangi fu ma mao e o ngola maki ai ka yo malo ai ma se le kupu le la o mai le I sama ma dia daf el mela ta wel mela ma dia daf ai fai le fongo le ai fa lo mo wa kan ka vale ku kupu pel ka ngai o se pale bia o New Zealand o se mercado que mamá o se luma le ma tau que feo que ele sea ale mela le toma com mamá ai le feo le toma tai pale bia mala ia o apo io ministaia a mio fa kamaki ia mio fa kamaki malo fa marulua tu mor fit ai pe o nga fuina na le sa no ale fionga te mai tai pale mia au mato moli mawinga I lunga na sa no nga I lunga le o fata te no fura tu stala ia wa tua upenga le o mai ai sa ta tawa o nga loka le va ale la sa I fisi dia mato le fa pe a fa pe la sa ta tawa nga loka le va ale wa kuai le se fainga ko ya va e ka wanga I se power ta to malo e mai le va ale langa le sa ngo mali simbe ala o fon tete si de matfano o pe te sa no lava o leva na ia ia fie me to no lo kapeneta ia ale lava eva tu langa le na e alu ai le va malo ia mal tu fo ia le li ho le nga lui fo mafanga ma le grupo a kong yang ko kong o le fo le sa mi le sa o yai mo wala ki o le vave sola ai mangua ko pois fa la ve ya ke il polea ma dia da o ma ko ai lo ka o le o lo a wa alu la ko ka vai ya o fela fa ye nga me fa ka maki ngo fai ya le wa ngai ya le ngo fai ya le abbiamo fatto il valere ma le un so che ya cu le malo scalia le wa mai e sensi longa foi on a winga ya fa ka maki kia ma falling mai si ka ba ku le la o moli ai fo nga e le fa o la o se
Olha, foi seu foi uma cauquia ele para mim o Samoa. Olha, melhor na Kauai meia é coquelá. Malo. Ia peo nai mena le ma te fatalitali mai a manate. Ia o te le no fai atu mamaru le tunu pe alanga langa mai te o fetu. O mana sa no le fiona te chili fa mangal. Ia ele ia o le ai fai mai la ia pe fa maru lo tu lo fiona te sit. Longo vinga na le ele meia nga. Ale wingo lo pu fa mangal le lotto. Ai o nga yo inga kau fai. Kau pe fai. Ma dia da kau pe nga fai. Ya, no winga na ya ya. No winga la le upurunga. Al fa manalo le loto. A o kirkiro ele minstale nga fai ande valeia. O no atale ya. Ya. Malo papa soya. Manu lava le uma mato fisili i malanga le Amerika sa mo lo fionga malvang fa fai e ke le fa no fo la tu langa fo ina le ole ka ko fa se la e ka le nga loke mai ole e mo se fa makalanga po fio fa ye on menge pe fo ri nga mo ke o ti sa pia ku ya me ale ele se winga e me fai una langa. Ela na ese me na bakuo. Ia ele fa o tangata foi tão na langa meia. Ole o fai ni news. Ia al mato filo inga umia mal TV. E na al pawale me na talonoi. Ole tala no il mafu angal mato fenga pala. Ai lei ma se mata o punalanga bal fasela wek. Ya. Ele foi lá se meta wai na mato al mato son tala no foi se mele o langa mai la to. Moi. Ai tu tau il mato falongo atu e so tanga ina ia fai desa fai e te falling on mai wa umana on mai ele ona te mai le pulenga office fatto nga tuila le seleni fatta wai le pa ya pa wa ya ma wo mo la na longo wo na wo tu le pawa al malo wale ya ele lo la po ai won kanga le da ya oi yo no wa ya le sputasi ya povi koko va per o povi e lima o povi o sua ka yola sa pela e kai mia ngo mai ku kuila le la wa ave povi con o le la to pavo umana ona fatu ia ongo i povi nga fa ka mai ele fatu angal sui palmia e lo no winga la le foi la boa si me al sui palmia ona suta si ai le povi ale la va peli ma se la povi ale le mai ya le director le atu al se le lo le ba la auti o mai povi e va la taula povi oye lima se lau tau povi pe vaksela e tala Amerika vaksela tala Amerika mo a paila vaksela fa ke lima se lau ai pe fa pe foi la mo uma nga kau a mai ku pe ya kasi la ngada o fela o you selling fela o you say oh la
te kau poe lea o poke kia se ringia. Mole mama angalo. Pai le interview ingo o officialing ia fia me fia me ke le loa. E to tonu o parlamento o Samoa fa longo le lua sala wa o Samoa. Take fia me pe le lo Samoa. Interview ia la uli fa me lo riela, tali fia me le Samoa. Ala e tangi le te rata Amerika Samoa fa mai wo ka fiola Pako kau le stanga ko kwa ya malia le atale matu te lava ia tiki ai ala le matu tau fisi o matele malama na le pawata tai ma mele ta sei na la ule ma sui pare mia ma le ri ma le fons de la machine le malo Amerika Samoa mai o ia kwa maka salo na mata tulata e la to te lo ai whatever wala e ungi waya fo al fatto ale malo la kilo malo ia mole ma anga foi la fafo taula e tauan faola uma tupe Amerika Samoa. Ma dia da. Tong faola. Mas ele faola el malo, faola a faio. O leanga kanga le minska. Fatoanga. E sili lo kapa uma fangua me uma sakoko ia ave kongi ku pe Amerika Samoa. Ma dia da. A fiai tu pel malo. Ele no me fa circulação o meio ele faz el malo ele cava el malo ni me circulação. Ma dia da. Ia no no winga la le. Pa tai lo fiona te sil no winga la le mata pulia. Wai de lo mato po ai kongu ai e le fui pa no fui Amerika Samoa le aseme. Ala kia kako dia se mea ia tantonu koefisili fo ele to langa le la e tu se le ia tatu le lo se mea ai an ka ko le falon longo ele le tala no le fono a senate e ka te mal ma diela ia lo ku lo mal sili con el palmen wa ki le mal ma diela ma lo ia la tato se martulanga le ro fiona te sidi se idi siu kama makua le mafkanga le an moto sa movi ngole tu wa ke ia wa bilikangi me dungo ke fongi me ia te se ko le fo se o ka le mal ka ko la ele sa o ngeme ia o fa no po le ale e wa ro fa mai lo se ko le fo le wo ol malanga fon fika lai male sunga ia po le ai New Zealand sa ngo mai foi po le ai lunga e de se kura fo ngo wanga solia se kile loa po ai ko nga kula fongo ko le fose o ka musu ko nga ko fa no longo ni mea mai sa moa le fia o fa kle se fia mai per ke sidi wa ke sidi o io fo mai o kula fongo ia o le ana wa enga o me ma fa longo ya o me ma fa longo o mai le bala au ni sila il fons de lai e avatu ia disio o mato vaenga manisio lato foi van venga la leana fautu nai la suira e te falling on mai on all vamos longa leana fai o yo leo o mata o pule a siai le minstale la mola tau fiele o lantus fala me ai masani e o le e taluaila
o le mata upu lea fatu pe mai ni sila o lo ye fo ila si le atotoa o ni sila le avatu o le faipule lea le tele mea ia fale kongu waka fai ia ai la wa lelo na passport fo le ordinary passport o ko kongo le tau fiele ele vai na le o malanga ina ala wa lelo na diplomatic na ele o ya mela le na sawa ilo elo kula tau fi mai o tau fi mai ela nga ngo foi le ai mo le si vai na pe pa masino ya ma ko mele o champeo po o kaofi le ya o le skai el fa con ya ele lopo o lo foi fa masino o iso ko ile ako ena me makanga i lungo isi me makanga sa o le ai se ole voi sa makanga mai i ko kuila le alu ele se lisa alanga finga wal fonf kala yave tau fo fonf kala ona ia whakaua le kulanga le whaavalo e pea ona ali mai o mea kawakua kala whalo o ke whalongo ia awa makowia ele o inga i Samoa o le mokua kele o wale si mosoi e maua ngai moi ia ono le mawhatianga lea iai wai leo whafonga mai ia le whitalenga i whinaile lena balao mai ma ia le awa tali le whionga te sit ia o nei a mea ia pawale mea iwa toe whafango mai le tūlanga whina le soli whaavai soli tūlafongo e whaonga pea pio le tūlanga na e mafua e o na kau kewa le mafofau tangata ono tūlanga lo tupu mai lo whionga te sit Yo tali tonu ia ai le vatua le matou sili mulimuli le whiona te silinga vatua ia tu matou wa halu le tele temi lo e whatatari. Ia e momoli atua le matou whaftai i ta ele o matou loto, malia e fuli loto e whalongolongo a whapena na tuwha me lo whiona te sili. A wafua ia upwhai o malo manuia o Samoa ia ale matou sili mulimuli le whiona te sili. Ia e mangalua le matou sili. O le wa saunoa le sunga ia lauri o le amoria moto sa movi ingo le tua ma le observa i la waena lo ia ma le fai unga le mato fisiri lo whionga te siri. Ia, la se te le o le ngā renga to e fai pia wha pia o tu langa le wa sa pasui so rol tato wha vai le nei teimi ma tu la fono. Ia ana ia mato fisiri na e lua e fai ua le ta sa noanga ia mani meo pa uu fo le ta whata tanuanga lo whionga te siri ma whao lava. Awa la falco. Ngi ko ka kong si. Awa ngi ko whakawa ingo se mea whai mai el minskanga. Minskanga wa siri akul kuluku ngai lo sakangi. Ale mea le. Ma wai ia se kai mi whalongolongo ia. E sola la mioleama. Ai kuri loa i poponga. Mariela. Mariela wa umalanga pusa. Wa umal le pusa pepelo. Lea wa makanga wa panic. Mariela. Poli. Io Boy. Quatro poli. Walu meu de pelo. O te koko ai anga pelo. Io pelo mo boa. Ara
e lua e maua o el kulma ma dia ale mela nga isia wa ko la au ko ke kongo ese un potas ai salon longo pe ya ma wai ki tiro lo iai o vole ma fa mama venga lo ma fo fau mo fa pe ne kalo fai ia ma kau mi la lo lika ai mai lunga le lo fa dia da fa mama lo manga o que lo faz scam o que lo faz scam o que lo fa fo ia o que lo fa fo ia eu ia fa vale que lo ngame o que lo faz ia a qual só foi e se achou foi ele o salmo o que filikinga mo kalinga e au kalinga e ang songi role ia ma dia da mangal pescam o que lo fa fo ia mangal pescam ia yung winga le popoinga le walu ale le awa makanga ngale bonga kupe le foi olo foi le alu fa sete alu fa sete foi olo ia ngai pisingis o que lo pisingis ia que le wo esem samoa o foi la ko fai un esem samoa o le la va fe ngai maka fa pengi bo ina o ina ku ku ai kai mi umma ka wanga kawangau ia me ma o ia ma fa la ia ia longa balos sampai maya ia maka mo makawi ai walu wale sao ko ia le selo bo ina de el tulangal na ya tamuka ia ka kalhoa ya le mesiri wa fayona sotai eu ia in faisi umi tal mesiri o leo wa fatanuila mangule tele nge fas fiaf ya wale le ya soi foi ia lo fiona tai seli Luas fulma le ono minuti ua te ainei le itu lai ono i sini au se tālia. Tātou po karame na ma lo le whaafonga mai. Mai kia, mai se pese mo le atoia lo whaanga le tai sili. Wharetua ma le ai ngali ia e me se o paanga uma le maot Samoa vi ingo le atua. Lai se nei nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai le vaililingi mau mo nanu, na te fausia whare Samoa tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe au mai taimi o whaintapo o aso fia fo, fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai, se maota fau o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le wali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le wharetua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu. Tāpua ia po o hol, ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tautinga ina i toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, ma le wharetua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, e tusile.
o ko fale Samoa pule oe pe whaatau I nei pe whaatau I Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi I roa a wa tātia tōtonga umore ngā nuenga le ai se uruti ngā wafa o ngā Samoa se leni o ngā nuenga mo whaalawe lave I oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala auto pa I le vaidiringi mau mo nanu telefoni o fa tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo Ina
Toi lua sifuru mane fitu minute o na tā leo leitu lai fitu I sini au se tānia. Lea nganga whaaloalo lea ua mafuta mai le tātou company maaro se re TTCR. Whetalainga le fofonga mua le vai maunga le tō whamultalo. Whetalainga I atuna I matia. Lau tō whafoto Samoa. Le whetalainga I awa e lua. Lau tō whafiu. Whetalainga I awa mua. Ia por whetalainga fo I a le ofo. Ai ore au tau matau o tātou TTCR malosi. A walfa la wiroina o lana company. Ia au nanga ese o no whamanuia ai le malo le atunu o papa au I Samoa. Ia mesi fo I la tōro a la atu I atunu e mamao. E ala le tulu I o pālene na ia inga luas fultalanga I dunga po le siri atu. Ia talanoa atu, talanoa mai se tau ngofia telefoni al TTCR. Tele au nanga o le a whetalai pe sau noa fo I ai. Le whetalainga ia mutalo, le anganga whaaloalo e whaafeiloa I mutalo, ma lor soifua manuia, ma lofo I le wholauilangi ma lofo I le tautua atunu, mai se lava le tautua I le atua wha malulu atu fo I mutalo, te taritonu ua tu neva le po ia te otou, ia ono ofesu ia inga lava le taimi wa iai, le nei fo I taimi o leo langa, ma le lalolangi. Ya malole so fo manuia I la ufianga ko sala la ufianga o na to le wa mai ona I vini li foia le tau tai ya o I fotonu foi le o le to longa mai se le fa fonganga se tatu tuno ya le wa se fo le mo awala amatanga o le tatu po kalame le fiafi ya patalo fatu la ufianga tapa fa sina tupu la ufianga to le foa malole tawa tai malo fo lau ia ese le lua la le lei fai foi o go fa solo le le fiafi ia ua mata ngo fia ai le tato pokalame e manatu o te le ila siale ta elenga o le o le vai o tangaloa e upu masani le tunu ia mo ia no matu fa talo fatu pa ia o se tato tunu pa ia Samoa pa ia lava ia inga mo la tu tama foi mo la tu ainga ia le usonga pule matu mo ai tu ma la tu ainga i le tai ma le va o fonti ia matou whaatalo whatu fo I le tātou motu sai. O le manino o le waia sonei o le whaamnatuina e o le tātou fua fo I Amerika Samoa. Ia e o lava na matou whaafilo e atu e whai masui o le tātou pulenga ma le tātou kompania titau. Ia e le fio o lau pionga i Kovan City ma le lutena Kovana. Ia e mese fo le presidente ma le mauta maulunga le whangwetalai ma le mauta sui. Ia o pa ia lava lea le moto o tā mātua le moto o le palenga pulu. Ya sua ma vai panua fo mai tu langi sao le masale au mo tu au mala tau ma lau ni sai lua ya tai na ne fo ya le mo sta wa ya to to falula pa tu le mo tu mau pu mano tele ya sta ta tapu le na o si o ta tu no ya ma tu ale tu pa ia le fa inga ruenga au fa inga ruenga te tofia le tu alo tala fa auto I tu e fia ele ngate I tono Australia ma New Zealand au so se vaenga o le kelope ya lo ta o tuina le pu vai o le ola ngaluenga le tua so ta ele langi ma le lalo langi ia matou whaatalo whatu ele nei te mane fiafi malo so fo manuia pa ia so tatu tuno malo fo le tau tai malo so fo manuia to le forma la usunga ele ai no la usunga tau sala mana nga whaalo malo le fetalai ai la fetalai le fonga mua le vai maunga pa le ava mua fo le vai maunga la fetalai le ofo le whafunga tu fo I pa ia lasi o tatou maftanga pion masanyai ia tama matina matua ia wa foi le whanongolongo atu foi po le a foi se tala mai o tātou titi sao ia matulanga foi whalupulupu ina o whaamanianga wa foi ia tūlanga pio na masani iai ia mese foi ni mea fau o le a whaalawiloa mai lo fionga le amutalo ia o whaafonga foi le mamalu si o tātou atu no ia malo lava le soifua ia o te loa lava mutalo o tāse fia temi nai sa mo mutalo ya vanele saunanga I la ufianga tapa fasti no le wa tele apoliva ia I Samonei malo ia o de ma fono pesili te fa marulu tu lava le ftua uma ia ona wa sui le temi ia solaria ia lo mai lon mai u e toru tu la va ai tato ia lo vinga lai tu mai lunga tato po kalame mo vai aso ia mau apel temi le masanina saunoa ma fitala yelo lo fiona lunga ia falawiloa ia le ia tulanga tato company TTCR amalu tulanga le ia ai pe yesina
talamu talo i tātou whale vai maunga e tātili hatu fo i tā whatatanoanga, ia wā mai tātou whale vai maunga a mese fo i lau talenga. Palo whaftai to le poa, ia o lo manuia mea uma i tātou whale vai maunga. Ia amata mai lava i so tātou nu i lau li, ia mese fo ia le tongo, ia whasolo mai i vai lele mwhangali, ia motaa, ia vai ala ma maanyangi ma tāutu ma pia, whasolo ia magoto, ma nungutangu ngā manono, vai lima wawala lo manui al tātou a whanawai maunga. O ana mati ka lea so forile lesa tanu ina ai ia le asto na ia naki le sawhai ia o le sunga ia tau tai o le tuasivi Eddie Wilson. Tu foi Eddie Wilson lea tātou whanau loa. Foi lea le Wilex. Ia i nai mota. Ia lata lea pia pako. Nala lea sa mātou a wai e mori mawina ia le a foi le sao whai le se tasi foi o te māua i longa ia lan tautua le ngā te tātou whale vai maunga ia a mese foi a si o tātou nui vai ala mo ta mangiavi ia tau tele a niso le tu malo sa ia ito le fua ia a mese foi a le mori mawina o le aso ia a ki oi foi le fionga e le mtua whaiono e lo lava se lua ia mese foi le fionga ia asi tu ia tanga play clock ia o mali so tele o le tu malo mali no ia pi o le ia nga nai mo le mawina i fo i patipati ai fo i le pa mo moe ia o le fa foto o le tionga ia tau tai o tu CV Eddie Wilson ia o le to tele o le tatu a tu malo manuia na fo i wa ta penal city o tatu polisi o le vai maunga ia o le po wa ia o le tele o vi no ia le studio le sa ia ta pena i fo ia ni so special ma ko lo ai o fa longo ai ia o tele o vi o ta ko no o ma fa vai maunga ia le na usto le koris ta koris o vai maunga ia o te loi te timi o tala le o city o le vai aso le nei o le tele lava o ta ta longa i le ngate ia onga ia e pe alfa i unga vai aso le tele tu ua il tele wa onga ia tono le tarapata yo pia ia mo mawina le tele o a fo yo pale o loa o mo no po ia lo fo malanga le o le tua ia pi o le wa ta pena ta tu fo vai monga ina ia mo le anga atu le tele o me se ia mo fo tanga fo le fa unga tu sala o le tulanga le ta tu pia pa o le fa solo ia tele ta longa a pi o malai soka le na ile tato fale na al soka ia o le tasi le na vai tau o le wa moni mawina i lo toi mamao ia ona te tala lo lea ia o isi vai anga tole foa ia lo mawalunga lea lo fo malanga leo le tua si utato pali monga ia mata mai lawa le mangfa ia se yo yuta ia pio tulanga le na i lo iai ia pia na moni mawina i lea fia fi malea so ia ile nei foi vai aso o tona ia tu maranga fa lo tole foa Malo, ia o le ftua manei mata tano foi malafionga le tete sili a takta tule epa sa de malire ngoi. Ia manei ala na sanuanga na fai foi de sui o tatou le fala vai maunga ia tuisunga. Ia yo e se foi de tele o beta ua sa fai foi e tam fa na wal vai maunga amultar. Ia sa le sa unanga tole foa. Tamato ia le asto le ia na fai foi le nga luenga tatu no mali tu malo ia na mua ia o malo le so ni nga lotu ile tai au le vaveau vai lole awala ile fale dua vo ile tatu i vai lele pangali ia me se foi to au lo la to lua ia me se foi telenga pu manga fa mal fainga ia masalo polo pe o le to tele ale na mua ia o male so atu male awala talo mai ia to tatu no ilauli ia wa le tele ale masani ia o maloa ia o tatu no o le tu mano ia na so lo le matua le fale vai maunga ia paiala mo ta ma mangyang ia ona wa pailo mai ele e o tatu no lauli ia o le fionga ia mapusua o le sile swafa le sunga tu sunga le tawa ma lo tatu la pangai lauli ala len tu ia le vano ia telenga tu auto moresi a me se for sunga por nu ia sa sauli ia man to tele o tu lo to tatu no lauli ia le la mo la to so tu ai mamauta wa ia ona fa ilo foi le la matua manto ko ia awala ina ia manino tasi nei o tama e longa fo tono tatu for vai monga
ia o tangata fo ia ia ta le no musika to le mo ide ia ta le no musika sa ia te mi sa ma tu ta wanga le to vo na fa ma sino ia tu sunga ta wa ma psua da so fa ia no lo ale ina este fo le o le sa o le neta ma ale ta le ni vo la ia ole ta mai pa to wa te tangata fo ia sa tua ia ai ma to ia le la fanga yo ta tu no fanga di ia ele ngata foi le fala fola i luma wale tu malo ma ni era sa le hoi ma un fai ia al ta sin denta masa tua ia ele ka ri sia i fakasai pangali ia te mane ya tu sunga sa ko te mo te lope sa tia kontoina ia o le ase se foi loto ia le foi se tau pole o mar finangalo se io talo la vile tua ia pa mai se le tua il tina le ainga le tua ia la fionga ya sala le fionga ya sala ia tia ia se tasi fo io la wi ale o le mole nota to le fo ia mo me tau pisi ia sai ko la mato mo ma wina si ia tul polo ia le tulanga lo ia a wale fionga sa la ia sala ia pe ole tulanga le nasa o le mawina mana ia le aso tu sunga ta wa o telefone lo malo le tu to le fo mo ye si no ole tu no to le fo e tau tala ma fa alo ua le toi whatino ina ia wala le tu malo ma no e po isi no te no ngai te talo ia le ainga i le no pato a whaion whatino ia le tu langa lea ia o ta tau al whalewai monga to le fo ia le tu ua le anga masani ia ta ia le amatanga le whawhiao ina krimina au mai e tua ia e mai se fo ia le pa o mal tu langa masani e ia le tau si mamalo whaleo polo mo li pada nga pa ftai ta to no fangali e mana il fati nonga e me se fo tele nga pu mga pa tele nga ya puna e a me se fo ya la to lua ya fam tu pona e ma o mal fo ta to no vai le se le mana ya ole aso tu sungol tawa le to mo ya to pa penito le fo me se le mai mo ai o alun fa na ia wa se a mo ia e lo la nga fo ile ile bala pa ia le tua ale moli mawina o le maua lunga o le tausi mamalo le ana no o male nga pa loro ma lo la o le wa pa no longo atu ia o le wa atili e ona maua fo i le fa fonga anga le pa ia la slasio le atu no ia i tato fale vai maunga ia o me ia sinin ta u le fa longo ia o le wa malanga ia po fa pena fo i no suia le fono po tu wana ma lo i le au ona ia alo fa pena ona fa wawle fa tua ia mese fo no fa alo fa no longo fo mo ma fa tua ile umitele ia portu langa lo mo moli mai ai langa stanga te nga fie le lotu mo to anga le lotu mese la bala na au fa pese pio mena sa kia mai ai finali ia o se tanga ta foi ta le ngia ia le ngata musika ia mese fo yo la tu ia sa mo e ta fa tu langa le copyright finanza mo mo pese ia le na le ua tu wale malo ia fangia le tua ia le fale tua le ainga whanua noa pa meise le tua pa ftai lava multalo le ua to e manino ato ai fo ina le ia tato whato whai lunga tato pokalame i le sunga ia tui sunga ta wapi ona lau si te fiai ia e sisi mete mana whala uloa le la tao tato titi sam talo ia manato la tato whapenai ona whai to le poa pe o le ngang fifia nama le ngang whaftai ia o le ua tapena fo ia se o lela masiki ia se tasio au sivo i tātou whanui maunga ia me ta moa neva yaso ia ile aso lua ia o le waalalo mātou te malanga ito le foa ia mātou te tau nua ile o le fua ia tonu fo e maua ise awa noa e whaafia i mo le vai yaso atoa mātou fo i maile i lisi vai yaso lona winga tātou pokalame le vai yaso foto le foa ia tātou te silfa i mwhasoa mai ia o na wa mato wapi o le fanga stai tafuna ia o le tulanga fola na le malanga ele o alo tamala ia pautasi ia miksa moto le fo era fo ma wa mato faso atu manisi o kapteni ia ilunga le penga tfailangi e tau no lo le va le malanga tu polo ia a le stringi fola le na wa sa wa fautasi e tunga fautasi ia e mo moli ala nga fa stai so tato motu sai ia ese le mana ia tapenanga mata fo ia no taitas ia e mesi atu nga fautasi to le fo ma upe na tolu ni aso
au ai le whaingofia le tāpenanga ia, o le mana i o le nā o le maualunga ia o le wha mo le lātu fua. Ia pe ona i tala na ala tā ngai sa auloa i tā pokalame o whātu tele tō no on ne whiawhi mananga whaaloalo. Alo lafa I tutuila la po Amerika Samoa e tutusa la to temi matatou ina I upolu a ia o le tulanga le na le sa iai ia pe tau pe ai le tusa ia temi a pe ona pole me io aso o le aso le nei a pe ona sale nei ia o le sale nei lo la sto na nei tutuila ia mi Samoa ia o le maunga la ai so tai ia e te so tai atu la le ia o la e mātou te o uma se mātou whaiwhiwhia ngā musa uni le lei ia la stona ia mana ia fwoi o le tūlanga to le fwa ia o ngā fwoi mo nisi ala upo ngā ruenga a umana e la unga nei la sa I polu e toi lele lua lele e toi la unga tai au lisi sa ia wa tasi se unga ai la velua e me uma e la lofo mana ngā beo le tua ia pia e lua ia ulotu so e lua ia ulotu so ia pia whapena tala isi alo lulunga wha mai o leo ese le me foi la sa wha mai le ai la ngole asto na ine matou tuila ia malanga whaloro to le foa ia pia le tausia ia le malanga atu o tātou o te lua o le whare maunga ia Amerika Samoa e maua le avano le ua umana whatulanga le lei e nei maua le avano le tātou te whasoa ai tonu fui lātou tele nisa le whare maunga tātou te whilo iai malanga whaloro Malo, ia, o te loa le la tau tapu kalame mana e foi mai e foi nei o a fini melo tupu mai nai Amerika Samoa lava yaso, ia ele I fia tapu kalame masani, ia o te loa la tau tapu kalame o whaafunga foi le maru le tunu, ia mai e po ai wa whaamanuia ina ele nei vai yaso mutalo. Whaftai to le foa, waisi whaafunganga se o tātou tunu, ia matua tātou pokalame I whiawhi o astātai tasi ia o pokalame ale tātou pulenga ma tātou company ale titisao. Ia o loo whaanga solo tātou promotion mo te mine nei anga atu mo le asao tina. Ia o le tātou promotion o whaanga solo e top up ia le telefoni I le luas futala Australia po luas futala New Zealand ia pesili atu ia pe lafo mai foi le luas futala Australia po luas futala New Zealand I le atu pautupe ia ona e manu malo ai lea e se fulu tātou whailonga tai tolu se lau tāla tolu se lau New Zealand tolu se lau Australia ia e maua I foi ia le lua tika pai ia e maua fua le tangata lea e tali atu nei o tangata leo wha manu nei o tātou se I Australia ia o lea e mawatu o lo tau tere maua foi Vanuatu o Fiji ia tonga Papunikini o maua lea wanoa e to lua tātou tui wa manu malo I Australia. O le numero mua ia o le tātou retail top up no wingo top up na mai telefoni ia o le numero le whaamawina I lunga o tātou lisi ia o le ono tasi whaatasi lua o luaiva valu ono valu ono tasi whaatasi lua o luaiva valu ono valu ia o le numero sa moa le sa mai e top up o le fitulua o valu wha iwa lima fitulua o valu wha iwa lima ia le laua manu malo ia I le tolu se lau Australia ia le fo manu malo le sui lei nei lua ia ika pai mawafua o le si tātou a numera o le se leni to le apoa o le te leni na lafo mai Australia ia lana uinga o watu malelua suta la Australia pesili atu o le suafa o le ua manu malo o le sunga ia Richard Nemia ia o le numera fitu tasi o no lua o no tolu fitu tasi o no lua o no tolu ia le pola ua manu malo o tolu se lau tala Australia ia whape foi le maua le lua ki kapai maua fua tātou nei o tātou se I New Zealand ia le foi maua lo iai foi isi o tātou tunu o le atu Pasifika lo manu malo ai fiti tonga Vanuatu ia a le foi manu malo e lua tātou whailonga ua manu malo ai sui o lo tātou tunu ia o tātou sui e tō lua ia o top up no wingo top up o lene na lafo mai ele credit I le telefoni ti tu sao I Samoa o le numero mua o le ono wha lua wha
lima ono tolu fitu fafitu. Ono fa, lua fa, lima ono tolu fitu fafitu. Ana numera Samoa le sa umai top up. O le fitu lua ono walulua. Fitu lua ono walulua. O lisi tatu numera lua inu mera umanu malo. O le ono fa, lua tasi o, walu fa iwa, ono lima fitu tasi. Ono fa, lua tasi o, walu fa iwa, ono lima fitu tasi. Ale numera sa mole sa mai el top up. O le fitu lua tasi o lima ono walu. Fitu lua tasi o lima ono walu. Te foi la o manu malo suye to lua. Tai tolu se rau tala tila. Ia awa maua fo'i e numera ia i nei la tau ia suwa malu le sa lafo mai e top up e tai lua free i ka pai maua fua mo teila. Ia o tātou a whailonga le nā mo newa yaso to le poa o le whaftai ai ne tua me sili le ua maua fo'i tātou manu malo e ngā tai New Zealand ma Australia e e whaamanato newa yaso o le tātā longo lava ma spau pa ia siu tātou tunu tau whai e top up mai telefoni tā mo nei pe lafo mai fo'i el selen ia mantua le maua le avanoa o avanoa nei to le afoa o avanoa maua kua wai loa le lua sfuta la le lafo mai ia ai umai fo ai toi maua lau tau se lau ia no winga wa tele manuia o toi fafo ia toi fafo ia mo tātou ia tini nui le fai ngofie tele no e masino le tele o pala velave mantulanga lo iai e tuwe le lafo mai kwed ai maua loa la ia se avanoa e toi whaafoi atu ai. Ia o te iloa e se ala ngona o tangata. O upo le launga o le to o le pese fia, pese male male, ia, o ia la ale pese fia, ia pe awhai o lewa mau atu tau se lau mawili atu titi sao. Sa o leo de tali a witi lo matua e no mawili atu wa manu marofa mai woi, a woi lo whao lai, ia lewa mau anoi le tuku wa wha mama. Venga maranga o whanoa to le po, wa kini ke wako e wako o te rengi to le po. Ia le lako le whao le, mai se apa i loa, ua le whiao tai le wha soa maranga o whanoa. Wa mau ane se rengi lea wa mau ane man maloa mato ne New Zealand po Australia. E koe anua koe lafo ai o i Samoa wa e whapenari wingo tātou. E se maanga ia se le mamao le fika le titi sao matunanga whapena. E mo ia malo nei e ako e lafo kulawa le mang malo ia atu i Samoa. Mela lea, e tāua te o nanga lea pe na sau noa whina lea ia talo. Ia o lea wata se e atu loi lisi tūlanga. Ia, po lea se tūlanga o iei tātou kwele masani whamulmore. Taito le foa. Ia o le tūlanga lo iei ia tātou a kwele le temi le nei ia mantua po i o lo tele lava ma no ate lo tātou pando. I le temi le nei lunga le tātou app o le pautuanga lava masani ai vai a taitasi. O le tau pai lea e download i le tātou app. Le tātou app le nāra mai tuku style app. Ia o nei whaongaina lo lea, nei whaongaina lo lea, a wa le tele ma lea no ai lo i tātou siri. E po i tātou whalau loana e watu ai nei petiri to lea whoa. Ia e te me manu mālo ai le tai 5 suta la credit. 5 suta la credit. Ia e maua fua, ia e tātou tangata. Ia al whaonga tātou pai badon nai ai a mata tu putolu tu 5 whasolo nga ilunga. Ia le manu e maua fua i po i. Ia le ngata i tātou teira lo ia le avanoa le tō tai e tua ia tunu mamau. Ia tunu mamau. Ia mamau ai fo ia nisi o avanoa. E tō tai e tātou aina. Kasi ia nawa inga tā ua lo whangatoro te mine nei a le whautuanga. E tofu ale ato mauna whaamianga. Tā ua le o le whaima download le tātou mai tiki sao app le nai ai. Ia ona maua le avanoa e to e whai lau whitwhilinga. Pai lau whiwhilinga mantua o lewa tā pena le temi le nei, ia le anga atu i le sautina, ia manitu pupuanga, ia le mana ia ao le iai o le panto le nai ai o le leile teira, e mawhai ena e whao ngai ngai so ste aso ma se teimi, ia pe a mana. Mia mana ngang whaalaro. Mano lava, ia o te loa lea ma tā se atu tātou Sky TV, ia a lea lao te manatuahina nei, wa le to te whawhiawhia nei, le to te whawhiawhia nei, te tuila nei. Vai aso asau. Ia le ase whamtalanga, la koe ngā seki le kako Sky TV mutalo.
whaftai to le wha. Ma tō tato Sky TV o le teimi le nei ia o le tele au ta alonga o lo ia teimi nei. Ia me se fo i le fufuanga o lo iai la kapi. Pese le mana i o ta alonga o lo iai. Ia me se fo ia le maua le awanoa ai mai mo ai. Ia i teimi fo ia mo atu no mamau. Me lo tutupu. Ia atu la kapi le wha asolo teimi nei pau al matu whautuanga to le wha. Ia aua ne e melea e manu e pe o poi fai fono o le teimi le nei o le valu suma le iwa ta la to le fo valu suma le iwa ta la ia ai fapi fua lau TV fapi fua lau TV a le valu suma iwa le na o le tau le na i le masina e fa nga ina o Sky TV ia na watu le leo tama e fapi satellite ia ma vanga o ma fapi pi lau Sky TV te lo fo lisi me alo fata o le mo la sa tinato le fo yo o tinato le fo al telefo ia ele nama le laina o tele a no fo ia no lo tu tato ma sani fo fai fa la ia to le fo ia te ko le uma loa o le so muli ia vai tu tele o tato bainga mai witalo fai ana iloa fatau le ia le avanoa lea o tatou pokalami to le foa a papete loa ele ese Sky TV a lou aiga i sa mo nei ia manai le fatau toa le faapifua ia le Sky TV ia o le foʻi la tele manoanoa ai mese le tele o taaloga tele o taaloga le matau atu ai foʻi le tumi le tagi nei ia manai e foʻi o taaloga lea Wildcats ma Crusaders ia e mese foʻi tatou taaloga liki nai ai ia mana ia foi fina o tatou mona pastuka ia maisi o la kapio lo ia pio ta ua le mau le avanoa e mata i tatou tangata ia na foi tele la ta Filipino na ilunga o ta maisi ata vo ia ilunga o ata mota maiti ia mai lo peke ua e malanga ko i kuti atu no e fa Filipino maisi ai mai na le ko pa Filipino pa pero ka story ele lei sa o ia ana ngana mata Sky TV ko la fo ngale na mata Sky TV ia fa pelo ka so de pela ka mai o ngai ka malu lo pa pipin ai lo Sky TV a te sta to de fo ia le ta ua de na e mau fo se fa mama venga na fo ia mata to wata fo ia o de kuka lo fo ia ia fa kai Whawhaikai, ai te wa o ngā teki, ai pōre mei ai. E whatau, ai wholo ai mea ngai sau runga TV. Ia, o te iloa tūlanga nere, are au ngā o vaenga ia to le fua. Mau ai fo i sisi avanoa, e mau ai sisi avanoa te mau ai sisi to mai, ia mare pato. Ia, vai poi tātou ta mai, ngai ka mā ko whato, e liskango avai tai, e taungo aku ai wala au mai, wha mai, konga moa, ese le manga yo pokara me ka ko Sky TV wo ke ana wo kai lo ko ista longa ma me lo ku e wa te tau malanga i fafu ai ke ana i wa fa makala ala u fa longo le fa matala ko inga ye to le ko se pio ka fa fo i malvade mo le manga yo na Sky TV ya wa i lo ai me lo tupu ya ai le au ia la puata pinga ai na no vale sia le la au ava piki lo le Facebook Sky TV sa mo ia le avanoa lea wai te me la fo mal kupe fai tamo tanga uma ai ako komi Sky TV ia e te loa ai watu maurunga wa so se mea maku kiki ai to le fo i no upala panga e longo fia satellite ale tatou titi sa e le ngate i lungo fani e me se foi pou ia uta fo tatou mauta malawa kusala e pasi lo ia ile satellite ko foi ele kala vole o le ele manuia nei no uma na fa ba falo alto da fo mane foi lewa ka kanwa foi le tato e ani si foi a suina da tara noa final mutar e fa mai ke milone e ka non kapele titi samba boro fo ya fa ngalo sakerik ya ai le do o le titi sa o le halu ato ya sa mo ato la mata al mane na final o le wa fita lai tu langa le i tato TV wa me moni lava e le asa lava le aso ia ma le palau pa ia le tua a le uma na mata e tina portama e sau me alofa ana le valus ma le iva ta la ma le fia tau sanga taruna tu maunita
sa le sa una to le fo ma ne vol pa ko nga ta to tunu ni si fa to ma o ta to pukala o le van falta to pukala me le to le fo e ti to ta ngo to na ale ai van kului o le me voi a lu lunga le tau sanga e alu ai lunga ta o me ye criminate ya ta to pukala ai van kului ba ya to le to mo to le fo e ya va nga le tau e to tong ye tama to fa pipi e satellite mani tato wild TV ale fa pipo telefon a pa wala le tong ye wat fuiva o le wat fuiva ile fa nga ina ile fa nga ina ia o le tara fi le mo tato o tara fi le na mo tato o ne le manu ia o ko ne te o po masa ne ile tunu ia awa e misiela mo le fa mama awa e mawolo liska po kala me to fa pe telefon wa suia nei le vadu tuiva e se lau iva ya o ka vo le po malafo a telefon mo ile le fa pe mo to ki o fo le alo lo fo e ti sa al gaming le wa mawala va no le wa mawala va no ya pe o ta wole awa no kwai ya ai le pe ngai le matapia ma le mai ai po ia so ta tu ia nga ka oko ku yo to o ta ele le ya le foi ma fata o le me ano fota o ale mo le sa ti na to le po bo ile fa ka o TV ia o le mai fo ia to foi fo le tala vo ile le is tingi o le po mai ana loa e fai se Sky TV ia to fai wa kuai ia le to mana fa la ia e o tala ma le kwa lo le me se fa po nga su ta to ia ma le fa so le ne fa fi to le po ma no la ke ka muso e pesiri o nga ke o ko si no ka o al mesi de nga ko ba o ka va su le va fa fetai da va o ni ko su es ke mi o mi va tai te da ya ka ko se ya ko ka ko GPS pa mon bon pa tai to le fo e o ka o e o ka ko GPS le e te mi nei ma tu ta to devices le ai e se e devices la i ti le fa nga i to no ta vale ai e fo ta to test cameras le fa pito no ta vale ya o le tau ala lo ya e muri mau ina po filme lo anga i ta vale mo ile de ya o lo fo ile tu lang fo ile fo ia il sa o le alo ta vale ya e po ta tu sa pa tu lang ina to no ta tu no ya o le tu lang ale to fa se fe mai el sul fo ma le ola ma tu fo le tele o wala tu ta tu no to le fo ya te me te wa mo le sanga le mu to le fo le ngatai inicio le au fio ai voi sava va ia ai mese asa osawa e pe o mase se ele wala mese le wotele na pa fo tele o wala e te ia o tika tua ia il ta vale ma fa ina ai al tanga soifua ia manisio o le malo ta tu no al ta o le GPS to le fo e toi vili mai pe pa manatu mai wa mantuai o valor sa osawa kitile le autostusia pe tangi fo ia il telefoni e le ngata i lo wa inga po tonu ko le tawale e te wha manatu le au tawale o whaisin sao le au tawale e whaisin mulo mai e pia o tala vui e maasani a nei to ina yaso e se kaku ki o umai le wati o le winga e tala o to e wha manatu le na e lopo le koe kāre ngā e to e maua i e manuia a se whi madisai po manona ia wai e le makoina umai ifo ia ngoi whapilea se i o koe bawa sa va no ai to fa sa ya ai mai ko wa what why ya ta u ale o le ta to devices na ya ya e me se ala test cameras e lo ai falling o ta vale e lo foi falling o mo ta vale e si ta to ma to va ingo fa nga test cameras e vidi mai wa ai mai lungo le penga tfai lang to le fo o la ya lu ta vale ai ala wo lo mo ya falling o le wala la to no ma le ai mo ile de ma to le mai lungo le pen fai langi le a foi lingo lo mo ta va ia e ke alo fa pe mo so o le ko ye se pulu lo mo fa le ai ngala pe fa pe mo wo po u fa le o sio nge ma o pa ma la fa tu te mo o ma la lungo ka ko ke mo na e la ta o le va ngale na e mo fai fo nga mata mai ta to fa ia e sila mai le melo anga e tavan ala ta ua tau fai sef o le la vea ta amale a tua ina oi ia ai leisa mo li ma ia ale ia i pe al watu foi pe lau ta avale ai pe stonga vao e fai na so e lo ai nga fa pe va ai ta tu ta avale lai pe lungo te api e pe stonga vao
ia o so tu ia so so ia na fa manatu ai pule lava e se uta tu no mana fa lo malo o te tonu e te lava ia le mamalo le tunu e whaftai mai lau talenga mutalo ia no tūlanga ia wa telefoni ni finale ni soifua wa e se feina tal vai lo whamnatu mai pe o me whapene a wamo la tū lava le whafunga mai la tū whaftai le tūlanga tato se e tu lo tato atpa o tupe whamol mutalo whaftai to le fua e momoli atu le ngā whaftai tele lava le mamalo le tato tunu wa o moni mawina e le tele o tangata e whaunga tato atpa o tupe ia e te mi mātou te o ila lo voile mātou opisa le ila ia te ngā whaina tala mātou tupe i lunga e soani i le ofisa au te mana o te anu ila lo mātou te o ili tino whaatasi malama malo le atunu to le fua o le fua tele ala le atunu ia o le mātou te o le laina o moni maina ngā whaaftai wa o tātou ofisa nei lalo le titisao le plaza e o mano foa vo i le whaasolo ni malo le atunu no inga i te le tu vo i le stegi umi ai whaasolo toro maali e pai o le mānei o le mālulu ia mo mapu mai le vivela ia ale le lei vo i lalo e o nanga ro iai ia o le fautuanga lava le mamalo le tātou tunu mantua le anga paa tātou wa atu pau tupe i le tupe le la fo mai i le tātou se i le whaasolo te mini nei tātou po mote nei ai ai tauna lua suta la pe sili atu e momoli atu i la ngā whaaftai tele i pa ia o seo tātou tunu i New Zealand ma Australia so se vai kon kilo pe lo whangaina mai ai le tātou penga tapailangi ia po le kliki excel la fo melselen ia e tele na manu ai o tāu e la tu tupe to le foa mo i le fo i pa manatua e mo ia e fo i e patala sua i nisi o fiafio tātou pokarami ia e ia tupe vo i lele wa leiloa ia fo i e mo nai ainga fo i lea wa ngano le atu pau tupe tono le o le taavale ia e toi alu atu e saili ia na e whapelo le au taavale ia na e whapelo le o pate se le na so mai ia le tāua le nao le sefe le o lau tupe tono o telefoni ia na ia a leiloa na o telefoni nai leiloa e toi mau o telefoni ala e sefe a lau seileni to le foa o seileni ko la na tongi e lau cash power tongi e lau insua tongi e si pili o pili le vai mai si vanga ia o le whamama venga le na o le whain whaonga e whai lau whatau ia au tāua na au tātou o tupe a wa ale loa lau tupe le na tala ia wo wa ia to le fo mau te foi la ele se tala fatu le to le fo mo ide no wa ia mo wa la te mo le fale tangata na aveina i el tupe a le tangi el tangata pe ele ia pe el tupe le to le fo a le tau ko la tangata to le fo va ne na foi fa mo me le fo ko o le tau to al kanga foi le ele ia pe ia pe foi le ai va inga fa ali ko le kama to le fo ngala o lo ai pepe ese la ngona voi nele ia o pero ko peso e o al kuspa ia fa ka ko ai mar foi ar kangel ka o ia ri matuale ai ko e wa masan ia pela lo ngale tala e foi ia te papenale mamalo le tunu e tau tala fo man fai tete man fa alo ai ele que me tupo ia o pe alilo o idele ia ai mise ala pe alilo se kupe kele o lo fa la ele me faiona ele foi ai lo mata ka ko fa le lave ia o le kula ngalo ia nga ma ko fautua tu pe le ia ka ko fautu pe le ka ko fautu pe ia e se fela o se leni ma do pui ai ia me te fa ngai nai le aso ma nga fa lo malo ia o te lo tu langa na ia de taua na wa fam train wa o te taliton e ki nga la mga vaku ia de TV e fa maungia e fa mai squash ngasi yo ma nei ana pero e talai e mau ai me fa pena so swani fa tele mo le o nanga mutalo ya le o tato se e tu lunga i tato fa le loa me se per tato fa le loa o le airport fa mo fa tai ya e na ma fa menino pe ma fa i lo poi a ne so tato fa le loa a fa pe foi e ni soldato tu no le foi ta pena malanga mai le gata da sta pina e no to ma foi ta tu tele malua e fa solo tu lava le compagnie ta tu ta si metisi o fono ta tu a e o ti ma sa ni foi o ngatono o tausanga ia o le avano le ai ta no lo i faleolo ia lo i luma o le ta tu a fale nai luma o lo yele official le tu ta lo yele official ta tu tikisa
pe ona fa tau isa sim card fa tau fo isa telefoni ia lo ia tato ofisa vai tele mo vai mea fa solo mai nisi o vai ngole marketi a le tato ofisa tu lo de plaza i Savalalo tato ofisa sa vai lo ia lo ofisa i na le fa loa i le marketi i Salelonga a tato ofisa tu le Frankies i Salelonga so se vai ngole tu lo ia tato fa ilo o de tisao ia ona mawaleo le avanoa ia e te anga iai e top up ila telefoni ia fa pe fo yo yeni fisili mawalolo sin cara de tisao ia fa yo na vili tasti do tolo vili kua mawa fa mama bena to le vili mai atu no mama po sisi vai ngole atu no pa nga ina isi telefoni ona e vili mai le ono valu lima fitu lua ia ma oi fa ono valu lima fitu lua ma oi fa ia mo nisi vai ngai fi manino atili ai malanga fa ralo malo ia lewa ta atu de vang muli ta fa ta tanuanga mutalo ia pala vilo mai ta to lava hotel ia me se foi nisi foi falta malo lo ia au nanga ta to titi sa fa mol fa tai to le fo ia ta wala vale ole malo le tu no e fi fa ilo ia me se alto la foi le malanga mai ta usa ili ia vai ngai fa ni fa puiponga ia me se foi o patio as fa nau ia mau tato lava o tau me se astof yo pa pifia nai ia telefo ia tato a palauloa me se ia sto nai ia mo le fa nga ina fo yo tato a company ti sa oro ia au nanga te fo yo tato fate malo le o le kitano le tano tau ia le savem tu stala mo tilfia inisio tamab tina mantua ia le ngate fo leo tato a fate malo sa le tonga ia riso i matatufu i lotofanga ia mau le avanoa pa nga ai le tato o nanga titisao o to tena ia falten mano to le foa e wa mate ko ni to mai na ia mau na ia po ia avanoa e pa nga ai tato company ia ai le mori mau le tangata o na mau lunga le au nanga tato company titisao mo ni to le nga fa o la usili na e tau nu a fa pe po le te usili mai tau sa ilis falten mano ia lua usili le sili ai fia tau al potu sili no na lua ma le sili tau e ai se au nanga titi sao ilo mota ilo falten malo a tali atu no le lei ia na foi a se o sao le o sao la filinga ia mo le vai ia pio le nga fia le na to le po ia o le mai au fia o titi sao o sao le falten malo e tu fale ia malanga fa lo malo ia pe tu nanga na o ngona lava fia loto le wa umana fa mama uma le mamaru le tunu le ngata I fa manjanga mai le tato titi sao mai I loftalenga mutalo po loftalenga foi le ofo ia le foi wa tulanga foi o tulanga o jai ia me masani lava pe na fa la viloa le aso ia ma le foi aso sa tato patata nanga ia le manatu ia pe ile le o to le fo ma fonta moli foi le pa ia lasi foi so tato tunu me se foi le fionga le tamaitai an mota e momoli e tuai le whaftaitele lava I loftalenga le ofo ia po loftalenga fo le fonga mua le vai maunga ia le tūlanga lo e whātino ina ai le ne au nanga te tātou titi sao ia e whālau I loa e umai mea lofa le ngata I leo tūlanga pēn tātou tanu ai ia no whangia le atua te mio te toi tātou maftanga ia no whangia le atua ia whapenana maua pēr le malosi ia wāwhui loa anga I fo I lawa mamoto whamautu ai moli e toi o mātou lo whaanga I le tausi lo whaatari mai man no whaalo ia ilo le mātou manatu whinare I whamanuia le atua ia o nanga lo whapengai ma lau whatalenga mutalo e mese le lo tū lava le tōtoo ma le fue te leo fue le la tū fue ma le tōtoo ma le fue ia wā fue le tātou motu salaia ia a mese fue manua tele ia tari tonu ia lea fue I la ta mimita fue ia te wama aia tu fue I le fua ia wai le vena le tū tōtoo le whara wai maunga ia o tūlanga na ia whamanuia le tua te me te wha tino ai fwoi tūlanga a wā fwoi tau singa o mamalu o si o tātou nuu I whātu ian manu ia me se fwoi nuu tele ia wai ala mo ta amangiang ia o le tala lea e whamanuia fwoi le tui ngal venga whea ngai mo le aso tai au ia tu atu nia manoa e whapena fwoi na e whātu whama I paanga umal titi sao a me se wo ma paanga mai ngai lau talenga le ofo Whaftai. Ia, manatu lewa pausa unoanga. Ia, lau fionga ta pau pasina, lau fionga to le foa.
E foi le tantununga ile so ele toi tala fa nunu sa matutala e pe upu masani ele tunu ma le no fuatula ia ola ata se lua lo sa vane fa ponga ana ko tatu tunu ai mo moli atu le nga fa tele lava ia e tu sai foi ma le ne fiafi o mira ma tu toi fa ia tu pa ia su tatu tunu sa moa ma lo fa foi le lango mai tatu company ti sao ia ole tulanga ile o nanga ia o tau fai lava e saili a manuia wai a su tatu tunu ia ta foi to fulengo ma se na ia tatu ko na tu fai loa ma toi fa manino top up lo telefoni al telefoni titi sao sa monei luas futala New Zealand luas futala Australia pe silia tu ia pe la fo mai fo ia le seleni luas futala lua New Zealand po luas futala Australia ile ato po tupe ia i le telefoni titi sao sa monei ia na nga va ale se fulu ia fa ilonga ia tai tolu se lau manu ai New Zealand ma Australia pa pena foi na mawala wa no a tai lua ia tika pai ma fua e o tato tangata ia i sa monei ia le tato nunga tole foa ko mo le tu langa fa tai au sina i te mam tina ma tua ia ai me foi le pa ia o le ofenga luenga ne tua ia lo tala fa auto so se fata fa to langa fa tai tele pa ia i kalisia ia me se foi le malo le tunu o lo sa i ni bitangi sa i ni muia ia tunu mamau a lo fa tai ia maua su alfa malama sila mai pa nga ina tatu wat po tupe me se foi so tai mai telefoni ia i sa monei ia o talo lava i le tua ia matou te aswas foi mai madu puena ia ai ko se tala wale tau tamali e lau tau whaafonga nga ia lo fa mangalo na o na patawa mo so lua pinangalo lau fionga ta pau pasina lau fionga telefoa me se foi le fionga tau sala no sunga ai no ia mo pelo lo malos se le mata ngo io lo la e me se foi ulo ne to ia ole pie fai le tala vo ile ia fai vo ni ole ani fo le sele au le lei ma le la le lei ole fionga il tau sala ia me se vole manu o la fionga ta pa pa si mo telefoa al talo ile tua ia wa ole soi fuanga lo tatu ia ia na tanga ia matangi le mo ia te me maniti ati no mata to solo e me se foi le fo lango lo tatu ia le talo ile tua ia mo pe fa tu pe la lo auto tau tua ai ti o tatu tu o finangalo sa mo manu e tele la foi ngaruenga li le vai usina manu e tele le pulenga matatu company ti sao talo soi fu le vai so fo e se foi fo malanga atu ia ni sa mo ia atato motu sa manu e tele fa na tuina lo to fua ia i le nei vai ato ia manu e tele ia le tunga fautasi ia la le ta o po fer fautasi ai ia no ia manuia au to fatam swali inga mo nei vai aso manu e tele me fiafi tato tal soi fu ta pa i no le vai aso fo i le ola mare malo se nei te me fiafi fa soi fu ia soi fu ia multalo malo fa tai ma futa mai le mamalo so tato watuno o tato titi sal malosi pe ona sauno ia ile fitalainga ia multalo fa tai fo i mo ilato uma lava o lango ina tato titi sal o le tului lava paleni na ia lus futalanga ilunga numero titi sal o la fo ina lango mai por kalame mo samo vi ingole atua pe ona tato talano ai mo multalo i aso sata itasi moli fa malo mai fa tai pulenga titi sel lango ina por kalame nei ia ina ua lua suma 2 minute te ai nei le tu lai fitu au le ita mai la stato pese moli ia lo fa anga fetala inga ia multalo moli tau si mala inga li e mesel pulenga titi sel e mo lava ona o fa tai tele atu ia te oto ia o lo anga le mai pe il tato fa inga malanga o lo mana nei pe foi ona fa tala ula atu le aso ana nafi ia o tatou le wala fo mai ia le tawalunga o le tatou por kalame ia ile au malanga uma a au se talia ia mes fo ila to o lo malanga mai i Amerika ia le ala wala fo mai ia tatou le tawalunga ia e fai wai le po le aso last Friday pe ona ia il fa mo le fionga ale tai fono ia mes le la wa fono ma le mawalunga o le maftanga au kilani New Zealand le HRPP e mole atua ila alfa aftai ia matautia a pelu se aso malfaltua ia Celestina tau au mai le lua se lau tala
mo le fa moe fa pe fo itama o le matamatangi ta o mai le 5 sefulu tala mo le tatou fa moe ia mai se le afionga le faletua ia Alabama sione le na mala au mai nei lava i le tatou pokalame tau au mai le lua se lau tala mai Brisbane Efesosoani i le tatou whainga malanga ma loa whaataitele whaamanuia le atua ia te oto uma ai mai ia mai se vi ingo le atua i mo le atua lo whaanga talenga ia mutalo ia ai mai se fo i le anga le lei mai o le mamalo le atunu e alai se leni. Luas punu male fitu minute ua te ainei le itu lai fitu isini au se talia. Levi ingo le atua soifua dan tapenaina le kalesia katoliko. Mai si ufanga i fale la tai pe yona o tau mai moa mai ai. Ya mo le atu fo i whaatai tele la ua fionga sula. Ia mo le tato snacks lea na mai nei tato whaatai lava ua koe maua i fo i le si malosi. Ia wha ua el pokala me ma le hero. Ia nganga whaaloalo. Whainga waku le hero ngai mau sosisi ma ngai mau a. Ia nganga whaaloalo i whaafenoa i la ua fionga le li fai pule o le tu malo fale ata numero tolu. Tala inga le ala le pule rimoni a yafi. Ia au le hero prokalame mo Samoa vi ingo le atua malo soifua manuia. Malo le folau i langi ma.
Ia malo fo i le tautua atu nu e mai se lava le tautua i le atua hero. Super hero. Ia, tātou tau whai whatalofa lava, whamalo le nei aso, sa pati, ia, e le lofa maleanga leo le tua o tātou tui whilo i lona, i lan tau singa, ia, ma le whamaoni lona lofa, ia i tātou uma, ia, fie wawai atu nei aso, ia, e se alua la le lei, ia, e pi, e le mawhai ona suia, lua lau fonga fia, lua la le lei mai lua ula, ai pi tulanga ese lava le sei o le tau sala, pi, sulu le la, vole le, o le sei o lomu tua, vole. Le la le nga pungikia le. Ia, pati tātou hero, ia, patai dawa, ioi, tātou whaano anu terele ave le hero pokalame, ia, pia maliu mai ia le afionga le hero tātou pokalame, whaftai tele lap, pi o le mele te mai tawina whina le, o lea wa lata wa toe lua nei tausanga toe tausanga le te toe i le anga i atu le tātou whainga pālota. Se wa ese al mele wa ai atu iai whina le mātou i teimi nei, se upi wa maku wa wha aku ale pahenga le o le fas, o le fasa, maku wa wha aku la, o le wa ai la mai lau wata i lunga le pokalame, o le maku wa wha aku la, o kene i loa se kunanga whapenga le iai lātou vaenga whaafonga ngale maru le tunu. Wa wha i loa mai ai lātou. E le ngata fo i o le whai mai o le a su le pokalame nei, su mo le observa, su ma le sifoitas i tamari, le afionga ia, le afionga ia malai le vavau. Ia matolia fo i le afionga ia malai vavau le na portalenga fo ia malai vavau. Le na whaila na langa pina le pāki le o le tu buam pule. Puleona sa la fai. Ia o fo i hei le popole le sunga i a lauri. Pei o le tūlanga na, tatele i o le tūlanga na, ai te whauwau peta whaasoa mani vai aso le mai oi Amerika Samoa. Le ua fofola fo i le sanuanga le whionga te teisiri. Ia e se i whai mes whamtalanga lo whionga le hero, tata se e tu noi mta upui ua lai na mo oi. Malo whaftai. Ia, e mua, whamaru lua tu le aso, tatu pokalame le aso, vasun te nei ona, ia, ona auto wala au mai, ia whainga tā ole, ono le aso na i Amerika Samoa, ia aua, kei fo, whai fia fo i male, masi nai malo, ma nai tato uso fo i, whaaro alo i Amerika Samoa, le matu wha mawa ngal pole, ia, ole tulanga lea, ia, te wala utula. Ia, o lau te pese i oi wha fia tato malo tuila. Ya Amerika Samoa mo kwa fia el pole ia ole kulanga le ai fafitai le fo ile ma le finangalo ma malama ia na lai ona le o mistato talnanga ile a fiafi ai a tola fo mai nu ole me te fia talno ai mo e le ma wa e tato po kalamel nei e oe e o mato atu i Amerika Samoa le to tele ona yo tatu tangata i Amerika Samoa. Mahaliela. Na whai ona o ane ma lango le tatu whaamoe moe. O paanga le tatu polkalama. Mahaliela whaaftai. Ea o le mea le langona le nganga whaaftai esi na matua le au e lofa. Ia aruane ai ilo matua masi anu whanau. Ia ai maisel to tele. E tau i whaale tati tau mahu isi taimi hole le woa kuila ka loko wala o maila uia kupulanga hole malo hero. Kasi ala kai loa. E au kampi o e le stala mane ai. E se le langona ele nganga whaftai ai le tua. O le mea fo ilea to le fo mai nuu. Ua matua lindi ia tangata le tato polkalame. Mo ile de. O le mea lea. Ua langa e o le ua mata o le to tele le whapopoina pe no mela lau whalangolongo ma lau whafonga mai. Ono le tā ua me tau te watua. Mahaliela. Le lau tato vai atu o le mele i nei le pāti le vang pau whaile ambasala auti. O le whai au tala lea i le lato malo ma lato whawhewhe su. Su. E man tō fōi le ana au a ina peo na nofo mo lia ia le usofoi pula whionga ia te mana matua. Ia, le ngata lea o si teinefo lea o tui whasina, tamai lena sau mai Amerika. Ia, o le mea lana o tau lea whaingila ko su ngi kaini. E wanga le suam pala lu. Wa mama. Matanga.
e wa ko la ka ser ti lo fam sinonga e o me matanga la to me fai al me sina leanga o la to e pito silio na matanga tala pepelo fai tala fa tupu tau fa leanga ne mele fai tangata ni ale na fai muta fai fa tatu tangata o ai nei hui nei tatu fa sa lau nei e si uso le fa sa lau le FM talo fa FM o ai mai tamo fai e tuli me tua ola ya tau ola tu stala talo na pale mia tu le panga ke li fa fiesta ngata fa pepe o mele fai ne la uri e la ai ole winga ala fam talanga e fa fetai ya tato por kala sa o yai fo ile po le so ola so lua sa mato fa ma vai manisio po yo na ya inga sa fio mai inele le mato tu malo le tala inga le ngama tua ya ale kayo ia na mai na yo na uso mon to fa fine mananga mai Australia ma New Zealand yo nisi wa pa anga tato por kala fie filo ai mai ya fai mai o le ali umi le tato por kalame se longa uma foto ato fai po malolo e fata lo fatu yai ma e watu e ia mo ngalo o fa fetai nei ia ila tone o le tone o le ma wona ma rosio ma to mu tato ma fina o pea le mi tonu al mele le yai o le wo o mai Samoa pe ia tato tal no pea o tangata lava o mai Samoa o le to tele ale o mai Samoa to li u mai Samoa mo ide e o mai come tratta di tonu il pelo tale e vatu fa bo ile ale mea sa o felo foi la so tofi e mai na inisi ta mama tua ele faleo palo lorde famacho o se ia ta fu mo na to ina e mai la o ma o mai New Zealand ia o leo o mata le tonu ele pepelo nei por kala o nei famtalanga lo tu fa fa fetai ya tu mau ele tato o tunu o mal ta mo fainga tato malo tele ninga luenga le leo mato mai mato wa ai e o famtalanga yo soilo tanga fa fetai ai le tu o lea o mai tangata wa ai e masial tato por kalamel nei so fina wina le ami tonu mal tulanga isa o le ala foi la lea o mo tua lilia le por kalamel nei fafu bo ide nanga foi o le mele na malo ai o se tio tanga te tala pepelo ma tala tau faleanga ma tala se e ala o vai mai nei wa malama le tunu e moni lava le tala ele po pe se nu ma dia da mai malusi le me moni malusi le sulu malam le ala o to mata na malam to tele le tunu o fa America Samoa le mato malanga na tunu wa mo to ato te le lava o malam o tata ile sport kala me vole le tama vole le o ngalo ke ole ngol kamari America la voli ngoga fai ngoga ia o la o mai le fa mai o pe o ke ia kwa olo fio ngai tua olo le tato malanga ia se o tata milimilo o pu o motua tumu lo to le anga le mata ngofi e la fa fea na o te ia se fulu afenga America ta sa ai fa le tua olo mai o tala tama mas tua o le kon ma futa ma sa tu le fia ka wakua la se le sila le tua te le fia ta o tua tala tua olo no mecha na muso mecha mata no ma fa ma vai o ke le fia ka o kusinga ka ko New Zealand o ka o kula kala kwa olo no mecha e la ngona ele ka fia ai o famtalanga ia ai tasi le me lisi me mata o fia no mo mai mato mo me America Samoa ese tasi tama wa retire la tu nei Samoa li kaya i ala ke Australia i America Samoa mo finga luenga ai ma failo na inga ma no foi a fasto ali foi mato tal no fai mai o sa finga luenga i le ofisa finga palo te nei America Samoa todo sulta usanga o ke di kaya o ile finga ile ofisa finga palo ta ole ala o fa longo ku ngi oi pula fongo le sa ngi ka un fai palo ka mai fafu so le mo ko o ke el ngamia Carlos sia au ngi foi e ai ma ko ngi America Samoa ele foi o fiu foi ka kasial kala ma ko ngi ka America Samoa le ai se ngamia au ko o fafu ngo fom ka ku o fafu ai le si vanga na lava ta molo de malo ele milikeli
ma tangata fa ngā luenga. Paunga o kanga. A tangata ia ua le suelo manuia i fafo Amerika Samoa. Ia le paro kamai. Koko leo ngala o mato fia pe o isa ola e ko sala le mele Amerika Samoa tato. Bo ine de. Ora tala to ina pe o ila lo se fu afe pe valu afe ka paro ka kuila. O pa wonga ka fitfiria ma lo tu ilo ka ia o le lo ke le ngofo. Tau sim tau tu vai le tu. Bo ine de. E o ma ko mai ala pe o ia le la vai. E sa o ma. El kulango il tato venga palota. Mai wanga le ka fia. Ele ta fia pe ala ko. A fia palota o mai ele skala ko yo mai palota ini. Nasi le tala fo yo fia mo me Amerika Samoa. Na tulanga ile nga inu. Ai al tulanga na to le forma i ku fa talo fo tuai ma na tala fo ne vai este fa tai ia ila tu ma solo mai. Ia ma serta to por kalami. Ala fo ile o pa ele me fa vai ta to por kalami ni. Ele anga o tato wa no ni paule le no. Ele se tala to fina ngalo. Ma va tu wa il tato pitola au. Ia ona fa masino le Samoa. Wa le au to fa ia Samoa tala le fa lauli. Fa masino mai o Samoa. Ma lole sa noi. Ila wa fionga le hero. Ia o ke aka ia I pepelo. Wa kausu I lungo isisu. O ngo mga kua ile I tausanga I tele wa tuana. Ile si la lango le fast lei I uta. Wa fia mga o ngela la fokse kupe. Ia les kama ika inga. Ia no ia ka mai le kwa ku se la fo ko le kupe. Ia ka mai lo le fa sa pela mai. Fa mai like an apple. See like an soup. Mai fa fonga mai na we la wa fionga le hiro e fa ia ko le ai vale a fa vale a ko e lango le malo a mio pio a ka kala mai ngai masau ngo mai ngai lunga makua inga ku le epa male cha pipi oi se pe o kenge mama fa foi a sa pela mai le me ngo vai mai like an apple see like said like an soup of a Ia I lango le malo e kumu fai su. Ia pe o le nga fia nga e pena le se mea tatou te ne e ai a se me moli ai le whaatai le nganga o le tua ia e tapenanga o ne me uma o to e li liu mai le to tele mamaru le tunu ono le ngā venga na whaatinoina le nganga o le li ia e whaui mai au na vai pe o te mai ta el mota ia ma le nei ia mese fo ia sunga ya tanoa ia amalo fiongo le hero o tatou ia lo fa pena lava ia matalanga ia molio lo fa pena la montato ngalo lue e fa moi le nganga le ri ia le wa tadi mai ia le nganga le ri ia tatou fa fo ile le bi ingam fa tai wa le mene wa le wa e petalai mai lo fiongo le hero o ne no ma fo fa lava de mene e le ia matale la au nanga au ke va ku de kifa mai o le vaenga de kifa me malauli a le makale o le ke fu le po le enor kausanga ngai o le va ye le tunu le me kongo le te nga due ai a wa fa le ongo na ala o va ngai wa kifa mai era vaenga de a le kai de e le kai le ke mi e o pe le ka mai pe wa eva le ra wata vai nei poka lami nei wa le sina me le no mawina no fionga le hero o le o maua fa matalanga o le ko fiangi fongo le ale fasa il moko pinal sungai ya lau ya o le mele o fa no ngoi fa pia o le o aku i Amerika e aku e kausu ese fale se kupe e fai ese moko o finga le fasa wai le se moko o le mena le fe to la o famatalanga o le si le ki o fasa la o mato ya te nei to ina fa ma se na fe o fa longo mo akai foi nei la to ma fo fo ya o la to foi lango ile fasa pe ya lango fasa o fa no kada le ko inga le pi de nga ke ka pe oi o le fa no kada le o la alu la di oi e su e mai se kupe ya e sa nga se dengi e fa ese fale e fa fongo al fasa
Famelo markala asko ingale ongale famelo kinolko. Pawalangan me o kide vale ai. O kide vale. Yo, o feme I kupe nga bakumomo. Yo, pawalangan me ko walanga ko ka fa vale o fa la out. Yo. Ya, vai le ya. Mo mala malam male tunu. O fenga ave ngi mau seding. Ale ka ku vai pete sa menga vakwe seling me mamaru le tunu te mi foi sa papena. Sa bakku ha fa nga le leia wali au le lei mai pete sa. Ale no kwa me su ese se seding. A fese ringi nga vaku. Pena o ire mon me finale o le leo se kala kupe. Ya, le mo ko e kadi ale tunu. Aftai atu le fo. Ole me mo mua aftai tu langa le. Wa o fa longo fo I tala mato ma tang fo ya nafi mato taile. Ele mato ba nga fa fai. Le fefi fai mato tala te mato to e ai. Wa pe mai o fa le anga wa mato fa le anga la uri mato fa nga malanga ma mato fo fanga ia tata fo fanga I pai nei. Wa o vai atu o le anga me ma popo ma le cha pena. Mo ide. Mate, le anga wa le mai o tupe fa nga tau fai talo tupe ma. Ia ma malama tatu tangata. Wa le mele o tupu nei, wa le loa pula lisi me fai. Wa le tala le wo mai ma to fo I o le mau ma ile mau to la uri mau samo. Kala ko kwa ile lo fale. O ke la nga kwa la ko fongo ko I aso mala ko lo ko fai mai. Na. O ke la nga fongo kalwale kausanga le kengi. O fa me fongo a wole ko fongo mai I ofisilo le sira ko fai pule I kai fongo pal me ko wole ko fongo ko o le moto sa mo ko va fa fai pa mai le ala o fa sa o fa sa e fe ko fongo ngai na o so ya ngel kupe o le kupe o le ko wa ya kupe le ala o ma ko fongo ai kai fongo ai kai ale le tate o ile le parlemengi wa ga sa o lo fongo wole ko fongo mai o le mena le ye o kala ye le o mai amato wole ko ka wa ko ele se la tal o me nga le ko punge ma ko nga me lo foi kupe nga la fa mo me la fa le fale le ma kupe le ko ke va ye ngi ye ya o folo falo me le me se me amato ya ki nga kele kupe alu fa msinong Fia milion ale alu pa maio. Ele ai manino me uma. Ma ku me ol fai. Me uma la fai ele fa ele vang fa fai. E ise me o faleto. Bo ide. A le me le punga ile le mele ni o fa me le ka ko alu so ka ku o le ku pe. O le se oi. Ele se kala vani ai o kala le o mai ma te vai foi male ka ko ngola ngo ele man me mo poi mai. Ile kulanga le ho le fale le. Lenga fa pa ki fo lenga mali o skam ki le pisa ki fo ya. Bo ide. E ko ye ya o la ke kai o ile. Te petes. A o le mele ale ai. O le mele vale le ke foi tala ye. Tinga ma ka kala ngoanga. Ide meo o le mori o le fa fe mori le fa fe mori le. Ia fa fe mai an mori ang o ma mo kule pa le ma ka o ma le so ma ke fi su ma mori ang. Ala o ma ko mori ang. Ala wa wo moriang kulanga langa o ki nga ma ko kalinga si kulo ai ma se ale me le fa me o le fa me po kala me ya al va nga ye lim kanga luanga le ma le mi sta le bo ide ale o ma kingo sa wanga al mi ska le ko ngol palmengi a ko le fi lim kanga luanga le o e moria bo ide o so la uri le fa ka kala mi ska o e moria le Mo ide. Tala mo le moria. Asa o le moria le. Ala mo le mai ko kama ye le ka kala mai ku fa fo se tulo. E mai ngei mala ko mori mau mala ko ka ye mai mai se fe la ko kamo samlingi. La mo le mai le fe ko mai le mai. Mo ide. Ana le tele fa ngai na ma so fa ngai ya si ma miskado le ma ngai le ma pa le mia. Ole me o fo ai mo ka vai ma fo fa to le fo mai no. Ole me ka ke o fo ai. O le o koe fai ai la ko. Mo ide. Mana tua. O le mere ke o foi ku fa kai fo ia la ko. Ma ko e mar ko inga mar ma ko no se ka ko va fa fai. O le fa pe mai le. O la pule tu le pa. O la pule la le pule. Ile o leo.
Fole, kama wa ele me. Kama wa ele me. E mingi skala ko ai pule orua. Ele fai lo ele o me manga o ai fa me lo pule orua. Eu calo, fai so limon mo vai vai. Ma le meo le kau fa valea. Ina tatu tangata. Kate alo fai tatu tangata ini tangata. Wai o mai lava ile so. O le lava ila o fa so tangata ko kele o kankangi. Io. Le lava. Ia o ka kaua o le ka ke fa ka kale mo sa. Ile taimi o ma fa mo ngani. Wa le lo fela la figa kangi. Ai le ai manga ko kangi ko sa no ka suma. Fa tai. Mai de kala ba nei na kala. Ale me ke fai mo ko ai. Fai al me na kai me. Langa wa. Fai so. Fai pea. Mo ile. E tanga tani. Malo pe yo le wata to tan no langa lewa tato wa nga ia tu le vaenga longa luo tato tamfenga wa le wata to va vaine ia wa umman nga venga sa te ngai malau lawa fionga le hero ia me se foi tato pokalame ia me se foi tamari i lo nunga tato pokalame o le fa mala mala ina leo le atu ia le lawa mala mala le atu un bewa wa tupu ia le lawa ta vai atu pokalame ia le ale fasa ia moni le pe sa no le fionga tete si ni wa anu uma pelo wa fiu to so inisi pelo ia ko a kei sai si pelo isi pelo ia o toto wa ia pe yo tu langa na te fa fetai ile tapu inga mamalo le tunu i so se tu ni la lanyo mo mai tatu pokalame na nga fa fetai o le mo mawina le tato hero i tutuila ia po amlika sa mo le to atendo le mamalo le tunu wa bala malama pe yo le mo tu foi de fa maloi la o le hero por fa le tusi fo yo le hanga fa fai ya me se foi le fiona tete sili ya ma Professor Dr. Falo masunga fa ta tanoa ta lenga ya mulio ya me se foi ta mai ta ya motra ya idu ya wa ma ne ya foi nga i foi ai uwe ka lu i do wa nga le wa nu sa ka pua da ba ya ai pe la bon mato senga sa ngafa male o va ku pi wa ma lo sil sa wa senga ai u lu ngole ya ta ilo i se ole mem tau tia to le fo vangi lo fong ole mem tau tia na pe kala ngo tangata e fa autu al tau sala tal no tangata ya le pule ya tau sala e ma wa etele ole si mea ole fa tai lo to tele fa sa tangata e mal tacho por kalama male ma ko po mai em to ta o fier por kalama fa sa se ole sa ngale ta ngale fa fe tai ya no o sa o le wal mele wile fast o sa o le talale al le ko inga fole sa fele sa o la kapia al mako ya e mo ko fa longa ko inga i kala fo i sprint sprint ya la ya o fia nga ko inga sprint mai sprint yo mo ko ai nga ko o fia o le la vala kam o nga sprint Awale longi ai lo ko inga pa fa le mu ia fa mal ko inga sprint yo ole la vaca me que fa ko inga ia sprint le mu mai la sprint le mu ele ya se nga masisi tama sa moana e masangi bo yanga lo kolengi ia e kusanga lo avelonga kali kolengi nga kama kia onga ia e bo fa ia le kala po kama ki i ole ia wa ke ala wa fe so angi ko fo ile fa ya on al kolengi nga wala ngai kumo ngai kama ki samoane e fe ololo ngai kama ki papa e pe ya o kama ki samoane au tutu al ia wa ke ya fa ole mela e o fo ile le e kamo mo e fa ile ia wa le lo ala wa ngalo ile kama lo samoane le upule o fo ile le e fa kamo sa yeah, family. Hey kids, come on. Ngale alu ale lima. Ngale alu ale lima four times. Hey, lo leo kama kipala ni kama kisamo. What's he talking about?
Ya, pole. Ai le me tala le upa uia chau sa mata no ai Malisi tama matua fo mai. Boleva no fo mai Amerika Samoa. Au retire mai la Amerika Samoa. Ya, tala mana ia le mata no ai le I malanga I Amerika Samoa. Ai te lo oe le ala pule le me ma wa e la lango ile chapipi. O le mele o tou. Tupulanga uma ia lima sfuru kausanga I lalo. Ele mana malama I men kupu Samoa. Ma kasi ala vang whai ngā wai iai mamengi o le chapipi. Koe whasuru kausanga o ile chapipi kong. Vai. Ele o mana malama le tō tele me ngā iai le maluma le ngau le malo le varukasi. Ma kongi ngā iai pe ngā malo le. O au sa o fo mai I sa taua. Ele fitu iwa varsuru. Ea, o le mesa I el teimi lea. Fua mako ka ele al me pere, kai mako le mako ka ele punga fo I ole. Sami? Ele ai te vai, le eise ele kitse, le ai e ngā awala pefua le eise ka. O le varsuru lea. Mako mea whinga luenga. E whakarikari vai kimu foi e fulu e wa fulu vai le e foi le e rusty la foi le ngole upu e le anga ile le vai le e mane o le menga se isa mo le ke manku ai ke mi ofenga luenga le valus fulu sa taua o fo mai a tse ma fa faula ia le swinga tele inga luenga o ko le chapipi ia o mai le so o te makua ma ofa ele ngalo kankangi. Bo ele. Ia, ai o te le tio fo ila. Au ali va ai isi ya. Ile le anga sai sa mo. Le ko kele ia la iki ke pas fo lima su kausa. Le ala o fa pea. I me e kara se sa unis ka ko fa pele. Pa fe le anga ole. O le malo. O me fa esco incule. Ala la ko mangel malo le ngi. Pamal kala kamalo sole le ala se kala ngoa I me corruption me pio ma mea se ole pa vai ale ngi me fa pe ma wa e kupu mai kanu ku mai le sui fenga malo kala le ale kamalo e me vai me yo va yo ngi ya ma ku kuila ili kupu mo ke me le chapi pingi me ma di la ana ko va fa ngi fa lo le wako va ngi kuila ole o ngi fa sala pa ngi pa povi o mai pelo mai mako ke vai ma ngi me kupu ele kupu mo nei me ele kupu mo ngi me va ka ko kuila ma sa mo sif mo ile al mele mako le ko fa fonga la so le la unga askama le Isaac pula le la alu ka va ko va le ko fa fonga le so le au mai ngi ka ngo bronga uso ele ko ngo to ngi va so le ma wa e swinga o pia sa mo a vai a kule kala skam o mea uma foi kule pa mali chapipi swinga fo swinga menga wo ye o kala fia ia a kala ka le tala no sa o mea la ko le mele kupu male aki nga e mal swinga sa mo maria da pa me foi la ele fa ngalo ya ka ko e fai a matato tala no e pempa manatu maria da me nei le kelle fa fika uli mkaka yu kuma ngei oka akala ngo mai sole ma ai ka ko ai le mele utule mese lava ele mele le fala ngaina pe nga luenga tele ne fai e chapipi ma tenga malo maria da mese le fa se no le tunu o tangata ni mese lava ya laut mo ile ele fai na tato to e alo ai meni mo ile yo Pio vaenga taua ia o le tātou whaasoa nea fiafi. Ia o le nganga fia lea ma le nganga whaaftai lea tua. Ia wau mene, ia sa matua I onga mo meo whaamatalanga se. E tate anu tate whainga renga ta fo I mei tā pena le maru whalanganga ta māmatina mātue le aso. Mo mawhau le ri. Ele mea o le ale ngata to tele o tangata whaastana lau le whasa. Ar mo le mea o le whaitala pe pelo, ma le au whātasi. Ia, le au ata langona ina lava. Ia le nganga o le whamalo le au tāpuai.
Whamalo e le mamalu o le atunu. Le lava papale e tau mafaufa. Wan mene, so le e hao ma le pōta ngata ne. E le ana u tatanoa le fionga le tamaitai fo le mauta. O le aso na fina ngalope e moso na malosi. Kako wanu whasolo atua le mene. Ioe, ia le ana u tato iei nei. Ioe, ala ta te whalongo tu. E le ia masata vai vai. Malosi e yesu umma. Te mi umma. O te tonu lai. Le lau te vai nei, wa to e whetu ia lau whasalau al whasa. Ia o peo, wa ia tu i lesi whasalau, lesi whasalau. A kau vai vai le pepelo lesi ia wa avel whautuanga lesi. Kuro kuranga. La fwere me whena lea. Tūrau tū. Ai nu, la fwere sao lea whamimole le ta te fia mo. Tūrau tū. Ioe, pewa kawika lesi whasalau, lesi whasalau. Ia wale tu lau tu mela na le tate langona for ta faso mai o le fite mi se tau bala vina le se kau mafo fau vina le e le fai go fear ne me a mission de Billy mala tu e wa uia aso uma Billy mai fa monianga o fau tuanga Billy mai ja wa e Billy mai ja we e fa ali mai le manatu ia na o kango le ku whaakasi a e momoli le tunu o mele o le tupu. Ia le la wake ia, wasu marisunga e la uli nunga langa poka lama fingale. Sa le masange fa me su ia le moto sa movi ingo le tu, e musu e kau. E musu e kau le upu sa moa, le maota o sa moa o vi ingo le tu, e musu e kau. A le ala wakau mai, o le asu le moto, ia le moka le o vi ingo le tu. Che è offo. Che offo il lema fau. Ma natu le lei. O le moto vi ingo le tua le la su. E le pe fa pe mai sa su to le foi. E ka fe lo le su o lo ne fa mai la su to le foi le. Fia. Ko milion kai milion. Ana fa mai la su le moto sa mo vi ingo le tua. Ja, hij is de film. Is hij mooi af? Ja, zou hij la. Dat wordt zo van kan. Ja. En dan wordt zo maar tala toe lau toe. Ja, toe vai le mele toe ja toe. Ana ngala ku maros. Ole na fa mai. O sao ele kala. Sao kala ko inga hoi lau fa holpo. O mai alva veao o pa mai alva veao fa barco inga so le so ia fe ai mo mai so le mai me le nga ko fare o mo ka ya le mako ai nga la ya so ia e o ro le fia fe fai wan mako ngu e fai far ki fa e o mako la le mo en coupe e o vo ile le kilo po fe mela e pu le o le fare ki fa nga le ai nga ko fo ia ka mai ki malanga pu ma o kilo le akara ia nga umar ki fanga o mai do fare so me ai fa men ma ko inga ia ko I foi la le ko nga le nga ia ka pu vai o ka poe ia ai le pu nga le fa mai le kala ho le avao tinga o la ko ska mo vao o ku ka mi ki la pu te be le vao o la pu na o ele ai me ia vau e alo fa ku ia ele wangalo la ia vau le mo ele mo la lo fo ke le ma ia pala ese se oficina toda fo ele sei langa de ta fai me fa solo o le mai le malanga a final HPP e final i Samoa sa ia por America Samoa ia le feita la fina le wa folta po inga le tunu ai nu e wa le tata no le fa tata no le fionga le hero fi lo le tunu po amen tu po o le la to fina malanga ia le wa tala mai po le no mo mo nai e fina de ka ku kini yo ku fo e me ka ku me fai pele fo ma le wa nga le wa men nei o le fina le o le fai tau le tunu ia ma le foi mai mo le tunu ia lo to vai tu nei kasi ale hero pokalame anga le ulu la vala fasal la ole ane me ko kia le ke faunga
ole apa susu ko po le la ko nga ma lo si le ke fanga wa va ku nge wa mal falanga nga lo funeral hero ai mai lava o le lava ke soi ya ma la funga fia a ko inga ye fai ati oe o ngi ko inga lava matuai onga le na sa no foi la uli do va so no tala tuai fa mai le na sa no le o masalomia ya lo ke lo masalomia pe o everything ya fina le lo funeral hero ya ka u ye le ngosi kinga ka u le wo mali o fa ye le fale o fa ye ka vale o fa i mo tu petele pe umma fa mo boy o ngo ku waku sorry ala mo le ave ne ke mia ave mai she umma o ia le o fame ia po o le o mole tole po wala fa mai o le wa masalo mia o le wa yo la i ya sa ngo mai e vai le ko masalo mia o ia le o masalo mia a ho fa mai leo e mama le ala le pule manania oi a ka ser ga ka le mori nga la udi o ia le mo salo mi ngi me o me fai fa nga ia fa lo no winga o ia la tanga le o fa ye o fa mi yo al ku langa nga o nga la le mo manga o ka di fa ma na ma le tinu e fina le mo ma fa fo kado fai le fionga le di Minska kene noa fa peka ikai na fili ngol Pacifica le fa peka ikai o se kaunga povi al benge ole yo fa peka ikai se kaunga povi le la fai ngai vaku eu wa soft le kamado wo vai ale fa ola i o mele yai tole fo ia ele o se me ka ko kemika mikai maria da ai fa kai ele tua ola wale tala fai lo inga male mai umai e masul vang fai o le mata pena ta to le tua mo spa peni e ngata wa o dua mata to uma o le mata to feo ai al tato kasinge ka uanga lenga no ka ko mai ni soifuanga le o langa tato te le lo tato te filo ai matato mafuta matato tu fatasi se taimi fa penei e tu langa o eta to tunu o te le lo na le tu on silfia meni le au te matua fa fetai ei ya te o rua matato o malo tu o to tele vola tunu e se la lofa mai e tia matato visilia ia o ha mai ia o ia mai se o ainga i nei me to ai o va o ia te me ko vai mai e o fa ngo pe o ke e ai ma se me ka se mai mau so kaimi ke fa longo i ma malu so kaimi ngin o mo kwa fi o nei ma toa sa wina la pui na le toto ta mai mamo ele se tala le tu fai so tala ele se tala o fatanga fia o te fia mo lo mautino wale o la ko kale fe mai tu le tua e o sa or kala sa tala fe au po asa sa i vainganga o fai o na me ko mai tu le tua ko me fai Eoi, au ia. A ko fa me ko le ko wa ma to mo ai ngai le tu meni. Eoi. Yo mga ko nga ko ka lo fa fe ma to. Ma diela. Bo ile de. Mai o le ma losi o le tato fa tu tua. Ma le tale tonu ile tu ma fa ma le ka ko ma losi me fa pengi. Wa me le lili e tele tangata ia tsa. Ia ho ma ko i kuila. Ale ma ali al tala si lo matua le anga o introducing a ku kuila. Ya ke le foi sa kala foi fa ko e fi nga kuila. Ya mai si ta mai taile o pesta sa fa ia o level ko fia mai mo ko fa longo le hero ia le o nei le hero e to tolu sem e tasia le hero kala mane ia to vai le video na o mai tasia ia e tasia ia le o to tolu sem mal pasita e tasia na le hero nela lo vinga la chala ia o le ko nga le fia ko e kala ma felo e so pe eles o le vai me tangata le o le mama le loto mama ma fo fau me re ai se me pole mo ele
Atanga kala umala ka umala ki le ko ile fai ufu mai ki fai mai tala mene. Lau kia ka ye. Wala fa ula ia ile tua malala ola yo la ko u. Iyo e. Bo ile de. Fa ngau. Mo la ko wa inga. Bo ile de. Ko ke fiu e ka kalo mo fa mai ko ka ola so le tua ke ko mo ko ka kalo mo ko nga pongi pe pelo nga fai. Bo ile de. Bo ile de. Oi, ile ke po ile se le le pule. Ai fa tai ya cho. Ole me le mari o le me. Ele ai se molia nga kasi o le ala le pule ia. Nga ola tou i o molia, mo fa maongia. Ale faia, ai se. Ole lopo le me afai. Mo ile. Ole lopo fe a ia. Ele o mo kwa. Ia e fa fetai ia to le forma inu. Mo ia ole fai matatu tala no pe ni mea. Ai langa le o tua. Ole fai pea me ni tangata. Ole mea ke lo fai. Ole au ko fai ala ko fa le anga la tu la to malo. Iyo. Ele o tale tonu tangata la tale fai atu. Anga ye singa fasi mea la mau ele o mo dia ya. Ko sko ko le o le van fai. Mo ile. Le van fai. Yo. Ai fa vetai. Ma fe kai le. Ole le fai pule le walu ni faf. Mo. Le walu ni faf mo kia mele. Kia. Se fulu valu mo dia ai mo dia. Se fulu valu. Ai le ongi mo dia ngi me circula fo mama. Ole mo tua mama fa so tu la fo no ia mo dia ele fai le mo dia ngi fai pule le. Mo ile. Sa le tatau on ave fafo. Ma dia. Matanga. Mai o tala ye mai ai matou. Na ta ofir malo ni sila. Ele fina ngalo na malo ni sila e vatu i fafo. Ono me tu le mai. E amana tua. Ele fa pe fo i tu langa fa malo. Ele fa pe fa mai malo sile ia ni sila ia fa tu pe fa tonu mai ni sila sa mo. Langa ele mfai. Ale na mai fa tuanga. E tau na tu tanga ele fo talai ma le palmene. E sui se tangata ia ona o lea e sai tia manono tia fai pule lea ia i mea ia i morianga onga e moria ia le mfaia alona minga o lale kiro mangia ku o male ofo yo e ofo le sawa tu tafo o le tangata o le mea le wo mai lo mafo fau i lo taltonunga pe o le ka mo fai ngaka ngi fa pele le ngaka ngi le miska le ia fai pule le pe se mi o le ka mo fai fa pele ma fa mali moi le fai pule le ngi ke o ka ukala o wo ma ko ira ko mo ile sabe lo wale manatu pele ka ukala wa sa wale me ai Mena wai o tala moni nei a tutu ango le chapi pidea tu le pa ele saufa mo ele saufa ele avea ai mesi mana tua pe o winga tala fai atu ele me fai ona molia leo se tangata ai mesi se fai pule pe a fai la tu tonu o le watu otoa ni me fa mauni ese moria ele me fai. They have to have sound and solid evidence. E te tau ona iai ini wha maunianga mau tu o sori ngā tula fono. Tua moria ino lea. Ai le tasi. E le lua. E se fulu valu moria. O la lai mamana malelei iai le fontalai male. E ala nau tau tala le mene. Nanga o hau lea e la vea le mene. Au lea e sootanga tonu le mene. Nanga hau ionga morianga e moria isi morianga. Mo ilele. O tau tala la iai. Tau no tau tala iai. Mo ilele. O le winga la nalo. O le ala le na. E fiu tangata ia mai fafo. E whaaleanga le visa leo. Whaaleanga le minsta leo. Po lea mo tuaina moria. Mo ilele. E nanga le waalea leo tutulou. Maria la. Ele mafai leo na moria. Se i vanga na. Wa iai ni mau tru. Mani mea wha maunia. I sortu la fono ufaia. Futa moria. Mo ilele. Ele fa pea. Por sa vale la wala. Sa upe pere leo. O mai leo loka.
Ele fa pena te ngo nga duang fa leo. Ma di. La sa no nga fia mele no fai pan meni. Lengi leo mai fa fo. Le poko leo sa mo. Boy. Aka mai leo sa mo fai me ia. Ele se leo mai fa fo. Mai nga kwa ma ia le. Le sui pan mele nga fa folang. Fa fa ko fa folang nga pai. Le ave fa mo ar ma lo. Ele mta upule yesu e maua. Pa mai leo mai fa fo. Feo ia. E sa wa fia me fa mai. Ia. Lengi leo mai fa fo mai. Ia, tulanga ale me tau tato langa tau o sa kala ka upule langa e. E makanga male mai ele. E nguspe pa ngai kala ngai sale tau na li fa fo pule. Ia. Kale tau na li fa. Ia, man falo la. Mo ide le wa taua. Singa me na male o fa so sa mai te le lungon matu senga. Ya le fa mai ele tau pau le tato proclame ia te meta ia miti et fa mo le lava penale la opesidi ya opesidi la le amiti Edwards pa mai pe asiang fongoai ya la uli maleloia sidi le hotel on Wednesday this week ya on le opesidi da ya te fa madulu atu opesidi ai opesidi da sa dungo on matusenga ya le mafai e tole fo pa wan me ya lo fa fongo me lo fongo hero lo tali ya otele lo ya le fa le opesidi le fiunga foi de tau pau mot. After ia o tei foi lo vai ia tu singa ia lungo Facebook o social media I meni ia e pe ia no tata no mta upul nei o le nei e loma ia le mau famisinonga e mas foi ia ule e tu langa le ia e fai tete foi lo tau tala I mei mo ide de e fai tete foi lo tau tala I vai nga ia ai pa wale mea ona wa ule fai famisinonga I meni ma o foi le te mo ina la uli meni mo ide o le mo lianga la uli tono famisinonga mo pa wala nan mea ia te au lava ia a faina fai se fono pe a faina fai ele taun faia ele sa le taun faia ai mai se mana tō foi lenga kua I foi sko ngo kule epa o tō man tōnen toi tule epa fa menga alu kam fai kala ngoi pa masingo I mea ai mo fe pe pelo le se me fa penantu boy ia o le tūlanga le mta upulea ia ele o tele iloa wa me o le sa no social media ia nau tali le fidi ia e tele ia o tele pia no ia me aile tarfe ngai lo tanto no mal falo la mo ia tato senga no fiona le tapo le mota ia miti Edwards ia le ai se finda ke lo ala kali fesilinga ia kali mai la le tamai tail mota wa popole wa fea lua ia lai kua ko I pakua ia mon meo tato ia a mese lava ia tato ia finale o tele lava mea ia ele fa ngai ele moto sa movi ingo le tua tele mea batu foi fa alo ono o to o fa pai lo fa penana lango a mene ia le osa no le fiungo le hero ia mese foi talia to tole fo a finga tate le tole fo na fa indi pesidi na nga fa inga foi tato ma tato pokalame ia pesidi la ia no tali male fiungo le hero ele paina o ia isa na tala noa ai na tili lo foi ia le foi wa tali foi tato ia me taulia lava o le fa malia le pesidi ia na nga e pesidi vi nai e o tangata tusi ia pi fa se e fa funga le maru le tino ia na se e to la ia le me o tu langa la nai e te fa te ia ai no la ko per tasina tu langa wa afea foi le sunga ia pulia ia te awaia o leva na pese neva yaso malava yaso le pesidi le lo finger hero ia o le pesidi ai sha e wa toa ye na mo lia sunga ia laudi o le wa manau tala noa ma faali re ma fofau abat fo le tali o to telo tamamti na bala mai cha ai sha to le fo what why e ona mo lia ye no so fili ia pesidi fo pesidi dia ai sha wa what why no pesidi fo le finger professor ya dr falo le pesidi aletas ye fa military professor bueno foi to le for kamale akamuli muli da no te fai au te o te leo popole te kamale aka o ke popole vinare leve vesio le tunu in nemta apu ia mari sui pale mia
ia si o sai ta se fa mo mo ia se fa mo i o tantonu o sai mo si to le fo ele ama se se tato ele ofisili le ia de ai mana tua ia pe am tato tala no pe e ia ma fo anga tau ia de tato te le mana o fo tato no te le meni ai ma fo anga tau to te tila fia staimi tato ono sai ele to umi o me ama tato ru va so o mai me ia o mai no le fa masino ai ma fo anga ai le veno tala no atu te mini ai pa o le me to si la fia o la o ele morianga o la ia la morianga la ia no no winga e fa solo inga le fentua ele fentua ai ma fo anga te tau fa le tu la fono e a mese fo i fa masinonga na o lo ia lava ma le la sila fia ile taimine mena le tato ono sa se la to lava pali a o tato te fa vai tato te talo mo tato ono sa ai pe ia la tala tato so o le o mo lia le fa tono la uli ia e lava na e te mago fa wai ele me fa na mo lia le ai le mo lia tanga na fa fa tono ma lia ia ai ono sa i tato ai ia le tūlanga whare tūla whono ia meso mea o mawhapene ia na ia mana tō fwoi na mōria fia fwoi mōrianga ina i taluai o wale se lau mōrianga ia ngā uruwha misinong ai o mai fwoi leo le lei ma lava tā pena ia tūlanga whapena ia tato ono sa i ai a wai le whape ora kelo mōrianga a ia lava tā pena mau ma lava tā pena lo ia ele taimi whatino ai le ngā luanga ia fa masinonga e wa ia fa masinonga ila to ye mo mai e so ni me umane ia o tu langa na ai no to la fa mas fa fo anga mel tato afia tato on sa ila e o mai lava time ia le mon tato o le mon tato tam fa mai wa me selo nei tanga ta le o sa vali fa ta usanga o fa ipea le nei ta o pia cha mo ai ia tato on sa pea no tal no pea mo fa pea a fa istangata o lo mana va fa tu langa le fa tau no meni o mo se ai ia le to tu vai mai o le lava o no sa ia mo tele o tu ile tu te mi tar fe nga meni ma dia da ia ka tu o ai ho sa maka ko o la ka ko fango ile ka ko nga le mea ia ka ko sa ia te mi tar fe nga mo tato fia o mane ia man fa lo la alo ia ono le nganga fina le lau fiona le hero o le nganga fina le ale mamaru le tunu wai mat fa so mai ma wala mai pe fam tala mai mo tali foi o le nganga fina le o ani simbeo to toe le wa mai ia moni mau tu me ile matou tal tonunga le foi wa fina le mo lia ma ta fia passport o le sunga ia poleai ia fa pena foi maisi mo lato o le matou la tal tonunga wa mai a o le ala si mele to toi pe o matou na visit ia le ala tali lo fiona le hero o le ono sai ta te le loa ia ta penanga foi al komisina o leo ma ia lava mama muna le ia mo toa fa mo tu ai matou ia baba wa o le si me to e mai wa ia fa ftai to le fo ia o le si me tau sila fia e tato ele na la uri tangata ia toi e to tele is tangata ia mai tonu vele to tato o sai ele na pau yo tangata mo lia pam sinonga nei o me moni na ele mo to tele tangata ia o mai to le fo mai no ai e ia taimi tala fea ngai o ngar fa mo isi so isi tangata e fa mau tu wai pe ona tano atu ia mo tra ele fa pe o morianga fa ngofia mene e ma ko foi ko ia so dinga ko la fo ke fa pe fa fo e ke fa lo e lua ko lim e o le lima pe on ka usanga o moni toa lava mengi isi fa so ke le ile e longa mo tua mau tu ia au ngi ko mi ngoi mela na to silfi langa ele o ngaka ele tangata foi le fe wa ile awala pe me fe tangata ta to tano ia o foi pule
o leo singia o lo ia le wo lo ia o mingska o malo ele ni tangata la fata wa vale ia pe fata wa ia tatou te le so nga tu la fono fa msinonga ne mena i tatou marili ai mono sai mo ia i tatou on sai pe ona tatou no fo minute fa to ia ui ia toto ele fai fonso ngo mai le e moria e se iba le mena na i tatou on sai ia ma tatou tal e o mai lava te o le mea fa tai ma tatou o la o tonu ia le moria ngai tonu mala tangi tonu o me tau na malo ia ai tatou o le tau ma fa la malo ia te do le wa pa muta ia le mata upu le ia pe o tu langa na ia e le ia manino le mata upu e le ia manino fa ma dia ina fa fonga le tunu ana fa pe o to le fo bomba langa le tunu o le vinga mai a to le fo la o fiong le hero ia le o sa no le hero tato pokalame ia tato sa ia mata fo iona fa mutai fo I mata to fa tata no anga ia lo fa le hero wa tu neva fo ile po ia te o to I Samoa ia ona o matou le fatua le la afa le tu lai valu ia lo fa tele ia I la wafionga de fai pule pe atu sama so fina ngalo to le fo ko le ma lo si mai ia ta woni te ulo vai vai o le ma lo si mai ia kau oi sa to le fo ka woni ke ulo vai vai oi al mengi pe vai so akwa ka ka ngok fi fai ia pe o te no le wa bo umba tanga le yo o le vanga ta o ta to fa so ni po o le lumana I le fa mo le to vanga fa fai I au ki lang ala na le ta fa so solo atu ia o langa o ainu o a le fa ta mai ai le final fina ngalo ta ma tina matua e fa le o atu pe mo le no ia pe le nganga na ia ona le vai la vo de tamai tai mo tai ia si tu vina le fa lo tu fo iwa ia e te tal to ia e le to e mo tem e le to e mo tem mo wala va no ia fanga uman malo pera o ia sa no mai hero e di sim tau pule te le lope no tan no malto ina pe ke di fa longo lo kana ngoi e me tau pule o pe se foi mato nei le kampangi fole o le Starlink ya me fole o le le o ko mai tono sa molen ka o fa pe le frena mo le o ia is kampani ai me ka TV ma fa so ka ingai fa fo ala le fa fo I lungai le la o ka fa ofi mangi fa sa a le fa ro mo to tala ai te tala ai ave sa o lava I le gra fole el blue wave oi o se fainga makua pio ngai meu ko fai foi malongi mana tua foi le 2 milion le nga vingi ia ile nga ave kai pa malo mai ele tendainga pe me masangi ia ska u fong ave sa o ia pisa kau yo la ko nga fai ele o ngeli poki kai palmengi ele ma se me nga me nga fai ola ale la u mako vai ke ia I lunga fakan wa ale kampangi folia ale o mga o finga ngalo le e al kapingek pe la uli le fo fa le o mai mengi e ave sa o ile e kampangi le al network o le mapa ka ki al ngi mea o le fo mai no o ngi finga fa ala o finga pi o ngi mea pe a fai e mo I ka un mengi ele ka un mengi ka so e mo 2 milion le nga fa ki nga lu nga po ling fai fa tino mana tu for kampangi le nga mai la lo le network nga u rola I o bankrupt o lo suile ngol pro wave ai mai fai me nei le la wa o le ka kia I panga su nga wale va ku parmengi o le ka ngo mai ma komiki suyo fai pule matole komi fa palmengi le kan ngoinga 2 milion nga luenga fai mo kwale se me ola le 2 milion nga vi ale o mako vai ngi fo yo pe o le manga o ya sa o fo ile ainga le melni ile kapangile
Ia, o lea la, o kasi lea maka upu lea la ama ko kilo iai ma fai iai ngi suenga. Kong ka ofi me lea ele sao. Mariela. E sao fengol men nei ele fa pe fengol me malo kupe la kupe iai. Fai men nei. Ole fa pe o me awa o fa mai ave sao ele. Ele kampangi ele tau ele tal fe ngai. Ko ale kal fe ngai la ma. O langa kasi ngam ka upu lea ve se ngi ma ko kilo ngai. Fia. Pais fam talang. Le ngata ile o mea ia nupi fa o le matu talu. A tono la va ve mai se tai mi fa o mai so ngale fa ile. Okay kai fongo le nupi fa se kuriese. Ama le kere le vesi o le tunu matala se e va kurungo le media vole la fa tananga i fa ni. Ai ese tai mi o le a tono vo ese tai mi ma wo se to wa no male. Talenga ia a se humano o talenga ia Pauli Prince le sa pule no pifa mo e matua fa malama matulanga I mea o kala ka fa valea ma kala pepelo tala tau fa leanga ia fa ia ko ka malole pa ngo I lunga o anga por kala mai o le manga o mea pepelo o mea ka fa leanga ia vatu o le ta fiofia ma to taliaki sei uma le susuenga le fai a anga kala manga po kala me va ku I loans ma me fai me pelo uma pelo o mea o mga fai ia la tato fa malama le se kai mi me ngi ko I lorem ko silafia o se kanga ka o le tare ka nga ave I mo o feanga ko inga yang fai ko le pa fa nga se o mangi le won ko fa fonga sa nga ama kala ko inga vaso ke ngi o le mele e tawon ma na fa mnatu pe ya cha to mo tatu o lang I ko inga ye fai tangata ni o la o tono le malo o la o il malo sianga so se mea o la o tono le mo lia tu la fono ave leo ni me se na fai e ma toko da fai le ai man me vea ai se a na o me pepelo me tau fale ma dia me ni tatu mala mai ia ave pe o rua mtato I na tangata fa fonga mai awa lava to tonu I mea pepelo tau faleanga ia ma dia pe ia me ia fa I ta pipi I te me le fe palota le la o mai o kongo ia nga ku ka kongo mo ko fa fonga mai ia nga o mea pepelo mea se mea tau faleanga pepelo te me le ele ia ma se ko ka fia la ko o la wa la tolu ma no si atoa e soe ma ave leo ma ave kula fongo pe yengi me se a matou tu le epa ma pule sa ye ko kangaronga ma sa fai ala me le ye ala fia o social media va ko fa valea na tangata o fa se ka kanga ai pelo me pelo uma la mai ko yi uma la ko de to yi uma la to me bo ine wala me mali o la ko ngol malu ala fa ya ni ala wela to ia tu langa le tau na o taswele va nga tau ta to tara no ai ma fa manatu pe o tatu tangata ala lo fa e o ka ko ngui kala pe pelo ma kala ka fa vale va toni tangata le fa langa la ku ko o yang ka usanga pelo ka usanga la me ngali ave kula fongo be ala la ko o mga audit o makus audit me uma ala ku o kala fa solo pico le ye me fa mautinoa mo facts me mautinoa mo fa fongo mai le ai sesi tau fa vai men no pi fa fiku rua ngo fa se me ma wa fa pea o le kufa fixu fix full million e se full masinga ele kupu mo le me ele kupu mo ai ka ko ngo ye kampangi ma ka ka ave le kupu mo ngeme wala kala fa mai au ta tu fa ngaina ia fai pea fa kalanga I fa se ai fa se ngai tangata to tel ai ka ko mawa ka ko me sa o male me tun le vai tu mai ele taimi mun mai ole ama to fa sa o me nei pe ama ea so enga le lo fai nei mo ine ole tala tupele la fai nei a tatou le pe fai nei ya me ya uni ole tala tupena mo le pasolonga tu no mana I la o fionga le hero po
le tala tupe le la nga ia tuai tatou le ia yungi po fai ungo a me yungi tal fa tau tupe le ale le main budget ya o le ala fa tu nga kamanga wa le wa makan ka penga foi ma fo tangata o le mele ye ngei o le kendo ngei mau wala fa la tu le fa fonga pe le madu le tunu ai le longa nga ia se pio io te salo le ke si da fila nga si ole fatatianga tala tupi o fatatianga le tala tupi na fai mai le chapipi le wa kula komun murkai wa na ala ko milionga ya nga pro misinga ko le ese mai ai ya alfa ka kianga yo kala tupi mai ya la matanga le ala wa komun murkai ai asia na for kala tupi le bang wiesa mo ma fa su tau sang ele ai la se kala ya ma to le ko lua la kala kupe le ko lua ko le lua fa lua lima ya ma lua lima wa le uma lua ko se ko kasi ma la fa ka usanga la kala kupe ko o kala kupe la fa nei lua fa lua lima ya fa lua kala kupe mo mo le a koska usanga ya ko se la ko kasi ta usanga to le la fa nei kala kupe le ya uni ulai lua fa lua lima ya na fa lua kala kupe mo le valu masinga pe a wale a tosta usanga orista le tupu. Ya. Ai ole kulanga nga le yai to le forma inu. Ya hi tato va vai. E wa le me va le mo ki kilo yai. Wa makua ke le a le fa le tonu. Por se ma ai ngole tonu le yai nei. Ma dia. Le tawur sui fo. Tawur sui fo. E sa wa la lai tala, wa tau na la wa va tau sanga le na tal mali tau piri se kada fo faia. Po de ngia ki nga faia. A ku pe ai na tongi mai le chapi pi mai lam tanga o mai le so le fai. A me le tato ma fo ye to le fo mai no. O tele lo fo profesa ni fa matalanga wa o le ko ya lunga le ka ma ai nga me fa pen. Ele o atangia mai le tau o so ifuanga. O le mea ta ua e ke kilo ye moa o le tau sui fuanga o ma tau sui fuanga sa moa ia elena a tele tau fai atu le si le fia tanga te o mai moa o le matua tango tala ai ala fale mai e se uso le titi le ulo fai makana o ke le loa e fa mai atia wa ia e mai fatu e ila na fala au na inu so ma for a lifetime fa mai ke mi o ye le chapipi ele sioki ala fa ma kan ngeres ko me kia u ya la fa ta wala fa la au le pufen e pula ya wole ko mo fa ma la wa fa ka ma fa ka mai a me sa ma fu o ma yasoni o sa pala fo o ma fa la au na tanga ta matu wai ta fu ala to vai ele ko mo le me le ko mo ngi me ana le me le wo ye oi ya tulanga na tulanga na tele wa kele sawe kele sawe lu kai kele ka ngol mla valele e ke sawe sa vale mai kongo fale foi wele ko ki mo yele ko la ina e sawe e maruru e la faske fole mo meu faske pu alu le kise me va penga nga ki sawe ki pe oka talo pa ma nga yesu ingo samo ai kele sawe fa pe mai e kele ka ngol mla valele fa pelo e fia le kala fo sa mo le ku e kele si va penga e sawe ai ya ki nga e sa ai kauso i fuang ma le langa ya spa pia fai pia tanga tana awa ole me la le mo tino te mini me mo ki ngole o ke mingi ole tele so tu la fono tele nga oi tele tele fale tele o me le anga ki fa longo mo le o fai nei sa mo o nga kai ko ile ma ko i vai nganga fa lo le i vai nganga ka sina fa lo umi ana tala i po tele tuli me tangata i po hui ta su lua ma te fa pena ta fa mo fa longo ye le so lulu tene si na la ko felang fa kau o lang ka va le va mai fa ya i fo ka me ke ko fa fefe so le ka vale a ti a yestina ele mo wala tama o me ngi ke le fa longo mo ye nei mea me fa pe bo so a me ne o le o ka vale tangata fa malosi mo i kupu mo ngi mea i nei sa mo le me le wo ye o matua te le suinga le anga le wo nei o i mo me fa la fa sainga
tulanga pa pena ia o tulanga o na te fua iai po feo ia ka komano po aru ruma ia po se e ku ia mo ia man falo la aftai enu ia aftai lava te do foi wa umana ya mato fisili ia fisili malanga mai ia o lewa finale wa tato o mai si ui o tato o lea wa ka dia foi le mundinga foi fakadinga o kupu pekange le fakali el tato maro fakadinga o ko HPP o ya pida ya mo mai tala le ele tau pula mo mai tala mai le ya sa no ia hero o le atono tato por kalame la sa nei o le la u pa ko pula le lo fo malanga le tua o que alu ni despalele la nei o te malanga ai oi i New Zealand ia mana e fo ila to fontanga na faile stona ia o te fia wai ta no fa soi fa mautu tu langa uma ia o lumana il tato fa mo le vai sufo ia o ne fa mo ia o le au tu mo le to tal sanga ia taunu awal ta penanga ia mala ta vai tu ia e mawa e lava le ta penanga New Zealand le o ta vai tu ia ma o pe o fa Sofia fo e fia male ele mato malanga America Samoa tanga ia tu fo ia tonu tfainga le maselia e wa sui ya fa hono tangata bo ile o to sui le nei vai tau awa o le mele ia fo malanga America Samoa o tala le mato e o mato mai ke to e fa sa o nei mea tala se na mai sa mato fio mai ele tau i temi ele o mato taltonina le o tolu tau sanga o teno malo o pe tau ia le mato mai tato filo ai ia mato e fa sa o me tala se tala tau fa le anga nei fenga malo ia mato e tapu ia le vai fa fai na manu ia sa mo fa sul tau sa ma dia ia le hanga e foi le malanga tu i New Zealand ia le tulanga le o tatia tu lava il tato committee New Zealand ia il tapenanga ia wala isa meo fale tonu matau mal vai pa wale ole mea il tato talo ile tua ia tau no man via il tato fa moi ai mai se te wolu for uma tanga ole o to tele wala tato filo ia e pay for yo so matau ai kana to na vai to ia o luele mal tau sala ile ka ko kana wanga ia ele se loi ia mal tele na o mafutanga esse ele filo isi mafutanga ia e me te wala o tele o tato motovi inga mai letu o Australia ma New Zealand ia pe la mola no in tato filo ia ma o lua ia o lua lava ia le fa foina le tato por kala me sola tali ia mai ala mo la no la fa ke le akalo makua ia o te ro o wa lewa ta pena foi ia le mo mai foi ia ta fa sala tu mai oile i le bainga o New Zealand au ia pe o le moto Samoa o vi ingo le tua o lewa la fo mai o la to la ta wa lunga ina le po la so fa le fa mai moi ia le foi wa ta pena le le ta tu mota la o fionga le fina le hero ta po kalame ia e ma foi a te matou ia tulanga nei le ala foi lea o te talitonu ia o lewa ta pena lava e mon matou vanu se fulu matou la sa fai tono matou lau le moto sa moa o vi ingo le tua tanwai ono le tulanga fina le wa le se si le look forward malanga le ia nau ma le ngata se taso tina na fe me tole foa o musula o fa ngau ke hat pa ku asia fe meka beki sele ai vu wa lo so fu maro loin fa metala lo matua mai o ke fiaru lo porque mi muni le o ke va ai ia tu la epa fia va ai el tete sit ia o la ngona nei ona le misterio lilo le to nei mea lo fionga le hero ona o le tele o mea sa fa pena ona ta fiofi mai la vela fionga te siri ia aua
mai mau si o tātou atunu upe a tātou le whamalosi. Nana tonu wana ia wā ngā fōi le whamoemoe le a tātou mafuta mai, e mafuta fōi maoto sa moa vi inga o le tua i te tele o whaipule le HRPP, tele ana wawai e tulunga le fongo, ia le la pu e whale le ata, ia lau tā pena, ia le ngata fōi le puenga le nipo, ia a mese fōi puenga o ata taitasi, matulanga uma, e whapena ana whamauina, mo le hanga i runga, ia peo le tala atu lea, a whira lau a whionga le hiro, no inga lai, mat whafso tai atu i New Zealand, i le vaiaso lea, o le whai i le whasalunga mai le, ia, o le whasalunga lea mai le sunga ia whina le whasina po le, pai le tusi foi lea o la toi o, ia peo le whasalunga o lato fontanga lea la su toru, mino la sua nafi, ia na lato fontanga lea whina lea au kilan, ia alea la toa o mai nei, ia o te loa foi o a toi fai fontanga le vinga le e toi tusi mai foi fai le tusi lalo i nanga le toa mau atu nunga lo telefoni mai sia la va tali lo telefoni se banga la va text mai se si matana no mai ia sa no ia hero e haftai te ton foi wa lam fai u ta toma tanga matango fiel le fiel vi ngamal haftai le tu marosi maleola i wa le asa meta to tem fai a le ai tau singa ma leo ngal tatou mutai sidi ia i tatou uma ia whaftai tele foi o leo ma ua ia i whatu tuanga foi ma le a mai se le wharal maurunga foi tuina mai le tatou maftanga iau kilani ia mo le tau runga i tatou porkalame ia o tatonu se o tatou uma la i le pole ma o tawi inga uma tangata Eoi. Ewa pe wa vea mota winga tatou te so tai e pe i po sa tai tasi. E ngata o ne ya al meta o tatou te sili ta mata tai. Ya pe e musu alto ina musu por kalamel nei. Ona lon tatou lunga. E o to tele ta mama tina matsua ma to tele tatou wang fa fai. Pa e lang ina le mawo ta pipi o lo fa fonga mai tatou por kalamel nei. Ya ele ngata o tatou ia to tele tatou maftanga mai le tuole alalalan ala tatou ye le po ia o tatou longo tatou mai o foi komiki le usina malvanga ia i au kilangi mo kela ku makfelo ele ama se le fa longo le tatou por kala i taida ia londo vinga lo tawo lunga ato tatou le se tala mane e mo le toile fa taile nga fi le Awai, ele o leo tau tala i lo nganga wha maoni mo lo nganga fia. E mea ia o whialua iai ma o iai i Amerika Samoa, New Zealand, i nei, sa vai po whea lava te alu ai. Ta se ala whaalonga o tangata mauta vi inga lewa la o maimtala no mai. Taida. Ea, o tūlang whawhitaile. A maa lo whawhitaile wa. Ea te o lua, ma whala tali a mai ki le lulu loto te tele. Langa e maua e fo ile e mai ao tangata i upu e lafo ma le tau whaleanga e oi ai le mawhai ona manu malo se mea leanga i se mea lelei se mea pepelo se mea wha maoni e oi se mea vai se mea malosi ea o ngai e moni le mea e malosi le mea moni e o tūlanga le ea mo le tuel whawhtai tele mo le avanoa tau puleola lea vai aso le salvas fo ia a tono la lova lawane ia o la o fa marurua nei oi ia tatou tala no ai le ai ia nga fisia ai panu ia tele le nei afiafi ia fa fo ama tatou maftanga ia fa malo fa ftai ia tou tarsanga ia ma le tou onsai ia tapu inga wa o lo fai tatou uma o le nei fi naunga fai nei, o fi naunga fai whaatasi e tātou. E le ma fai e te la epa, ma tō fai pule, e fi naunga le nei mo Samoa pe ana le ai o tōu, la tō tatalo, ma la o tō tautua, ma le lango malo si mai. E mo le tō tele le whaftai tele, e a tō mai fai fai e se pati o sala. Ia, pa maruru watu e, o tō ar tautai e le atua leo lona ma. Ia, ai, to le foa mai no fionga el tausala e a masuela talia mai kia fa manuia le tu el tato por kalame mau pelo malosi
ia tautua i pe aua Samoa manuia lenei po manuia fo lenei vai aso fai mon tiute ia tatou taupuleola tatou toe faatasi hoi staima muamua le alofo ma le agaleo le atua ia tou faasoifua atai tele lava i lau afioga i le li faipule lau fetalaega le ala li pule rimoli ai afi mo le tatou avanoa ia ae faafetai foʻi le lagolago mai ia o lea e mai tau atu e sioki lava tatou fualaau Samoa ae faafetai ona lava i tele lava lou fualaau ona saʻi na lava i te maua e lē mafaina sioki lau fualaau ona saʻi ia lava na tele tuaʻiga foʻi e tuaʻina ai ia lau fioga le hiro ia ao e tumau pea ma faamoemoe le atua e manuia ai le taumafaiga ia faamanuia tele lava le atua i fuafuaga fai ma lagai fofoʻi ia tafimana ia peau e faalave aau ma maa foʻi ia e faalavelave i le folauga lau afioga i le alii faipule o le itumālo faleata lavia nei atauluu manuia e fuafuaga o lenava i aso ia tatou feiloaʻi ai foʻi le tatou pokalame masani ai ia faafetai foʻi i lou lava papale mai i tatou mafta i hoʻu ai o te alofa atu ua leva le pō ia e faafetai lava i lou lototoa tatou toe feiloaʻi leva i aso ae mo lenei taimi faasoifua ia lau afioga i le li faipule ia aua te pole ateaʻu uae paua le falaau leai le falaau ma le kui lea o magakua ai le peaika lo korua e ateaʻu ia e whawha mai kia mai mau ape anga iei se kui po se whala au whale mai kia le mai e kui ei oe ma lo ka whawali o so lo sau i ani lo sau i oe e mea ngā o ke po o au isi hoi kaimi a sau le whale po kasa fulu a pe ke iro korua sole o la po sau le whale ngipo ano ka whao se sau pe a kalua e mea ngai o talo atoi o lo ke pole o le lava na marosi o le pule ia e fatau no e pe ia tato maftanga mtanoanga ia e fa mo ia me o le lo fole tua ia fa tele manuia le po ia so foi a hero taita ia malo lava le sa i malo tato watunu ia me se pesen na mai ke mo le toero fa anga le fionga i le fai pula le tu malo fa le ata mertolo ia male faletua male aingali ia e mai se fa sau nga Samoa Maila va mauna
Toi whamino te ona tāre o le itu la iwa I sini au se tālia. Ma lo lava le whaafonga mai, ma lo fo I lau whaasausaunga sa moa le nei pō. Mo li whaataitere lava I la sunga le sini a pasta tau loli ma le whaletua ia Arieta. Ia mo le lua se lau tā lau tau a au mai. E fesoasoani le tātou whai ngā malanga whaataitere lava. Whamanuia tere le atua. I lau sisunga I le whawhengainga ma le whaletua. Ia fo I le atua mata atu lava I lunga o le taulai. Ia o lo o whaatupu tele ina pea le anga le lei o le atua. Ia e ala fo I toa tele o le lafu mamoe. Ia sa tu whaatasia. Ia wafo I le wha ngā solonga pea o mata upu. Ia me se fo o tiu te mawhaiva o le matanga luenga. Ia I le atua I le te. E whetu wha inga fōi o le upo le ola. Ia wale whawhanga ina fōi o nganga o le au whaatua tua. Ia natawhia awa ia tuata te loto fōi se I toe whangatili la tanganga. Ia ai le maua lava staimi. Ia ai vi ia le atua I le ngalo lava le kalesia. Ia e pele lava I le loto ma le nganga whaftai au auna I le atua malona whina ngalo. Whamanuia le atua. Senior pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Ia me se fo I le mawalunga o le kalesia. Ia ma le tanga duenga AOT whaftai. Ai mo Trish. Ia me se fo I lātou o e le mawhai o na lava atu I le tātou wha moe I le asfareile. Aso luas fulma le ono lea. Ia le maua mai ia le whaalinga I le sunga fo I le taitaifono. Le fionga le taitaifono le tātou mawhtanga I Aukilani. E maua le awanoa I le aso to'onai mo I lātou e le mawhaina a wai atu I le aso luas fulma le ono. Ia e maua le awanoa I le aso to'onai I le malayo le ola. Ia o ina e tātou te mafuta I le aso to'onai. Ia ona te o telefo ini se whainganuenga. Ia ai la ofia maua le awanoa e wheiloa I ai taisili. Ma le au malanga mai Samoa e fionga I ali I whaipule, matamai tai whaipule.
ia pe ona malanga mai Samoa le la whalongolongo mai o le Trish le fia ia le tala atu na mo tau ia le mwhaina mafuta atu ia aso to onai i le malayo le ola ia o nā tātou te mafuta ai aso lua sepulu marifitu na o Aparila pe apule alofa le atua i momoli ati ai le tau soifua ma so mātou wola so le fōpe se si meto i fia saunoa ia la wha tāpunia le tātou mafutanga nei po ne ai le nganga fia ma le nganga whaftai le wai ua manuia le tātou whasosaunga whaatasi matamam tina mātua a me se foi le whinga renga le atua tātou whaatasi nei po ia me se foi a uso mutu whawhine ke riso whaftai te li lava malo lava le unsai ia e le toi umi tātou samaringa me tātou tawawhainga ia e whapena lava tātou whalu tele lava tātou ia tātou i ma tātou tatalo le atua ia whapena na mai no na mana ia tātou man malo ai i le tele o nei whaososonga lo la matia ai ia le tātou atunu pele o Samoa tala tu lea i nu whaftai tele le whaatasi mai ia ango whaapae o niusina o malawa le tātou maftanga i ia le rifa manuia le tui ati o tau moni miti le mo nei po whaftai tele lava ia o le tātou maftanga na nei po manuia fo i whai ngā malolonga le malo le atunu sungai whawhiangai ngam whalitua e meis fo i o tamama tina mātua leo sina so tātou atunu ia meise le lawe loa Samoa i tupu mai e manuia whai ngā malolonga nei po a fai fo i wai e se upu wa le tau tamali i Samoa i lau whaafonga mai po karaminei fale ia le fale o le atua lau finangalo i mangalo ai le unanga le mauti Samoa vi ingo le atua tātou toi wheiloa i le asolua i le maleifua mai pe apule alofa le atua i momoli atu i ai lo soifua ma so mātou wola wha soifua ia Samoa mai le mauta Samoa vi ingo le atua i sini o se talia. Momoa. You are.